Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan March thla 22 kum thong hnih le kum 24 zong zan zong ah hi bantuk rungtlang au thawng in i tonnak caan ṭha le caan kan vun ngeih ṭhan caah khan khawh caah kan biakmi kan Pathian a min kan thangṭhat. Hi tuzan zong ah kan nih rungtlang au thawng cu kan rak chim lengmang bantukin cacawn ninga ni zan le zarhpi zan hi kan au i rungtlang au thawng cu North America Sport CDF Hakha Sport Team of North America nih derhmi a si i cuticun ka hin rungtlang au thawng hi a tlangpi in kan au tikah Hakha CDF kong hi kan rak chim lengmang i Hakha Hakha ti tampi nan theih lai. Cucu cu kan chim tawn tikah a dang vialte kha a herh lo, cun an biapi lo i bawmhtlak an si lo timi kha si loin Hakha aunak tlang aunak a si caah Hakha kha tampi kan theih lai caah nannih Hakha eh cu eh kha ti kha si loin kannih Rungtlang au thawng cu Hakha CDF kan fanau le kha a zohkhenhmi kan si caah khakha te zong kha a ngaih zia nan vun thiam dingah a hram thawknak vun chim kan duh i cu bantuk rual tuzan hi Laitlang lei in public administration i a ṭuanmi pawl kha ṭhut dingin timhtuahnak ngeih a si. Tu hi tlawmpal ah an rak kan join chom ti zumhnak kan nei. Hi karlak ah ka hin Henry he tuzan he ka lai le an rak ṭhut khawh lo cun host ṭuan loin vai ah main speaker bantukin Henry le Pu Kip le ka hin Pu Siang zong kha North America Sport Team i kan president zong khan ṭhut ko ca khan biahal duhmi tete zong um ahcun hal law keimah biahaltu bantuk ka si lai caah a hi cu hal phung si lo ti bantuk kha ka ti bak lo. Hal awk tlakmi kha cu ka vun in hal piak hna lai. Comment tete zong rak ṭial u ti kha vun chim ka duh i cun atu thla chungah kan rak au cemmi ruang cu rung operation lucky draw kong hi si. Rung operation kong si. Rung operation hi Rungtlang i ummi ralhrang vialte hna hi kanmah Hakha nih le Hakha dawtu nih kan hrilh hna lo le kan pawn chuah hna lo cun hohmanh nih an kan pawn chuah piak in an kan ṭhawl dawi piak lo ti ruahnak he hi bantukin rung operation caah lucky draw ticket zong kha vun zuar a si. Tu hi vun chim ahcun thong 80 thong 90 lengpi kha dollar in kha kha man kha nan rak kan cawk cang. Hmaizarh khi on ding si cang. Atu hi kan on hlan ah zan thum te cawknak caan kan nei. Cucaah cun tuzan zongah lai le share kan tuah law Rungtlang i a ummi hei tuak law khi Pu Siang hnulei i a vun tarmi tlang le Pu Kep cu si deuh lo khika zawn a hnulei i tlang i a ṭhumi ni cheuh cheuh yin kan ti tawnmi hna kha kha vialte kha pawn chuahnak ca dingah ngaihchiah chawva rak chuah cio le cun ticket a caw cangmi zong tahchunhnak ah vun chim ta ko ning char awk ṭha rua ka ti. Biak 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 lian lunghnam kha thongkhat man ticket ka cawk cang ti kan hnu le khan tangka bak a dang tein rak rawn ṭhan ticket ca si lo kan ralkap caah ti top ko. Kha bantuk khan a thong man zong a caw cangmi kan um lai. Cun ticket pakhat hnih zong aa hnek cang i a caw cangmi zong kan um lai. Mah pin zong ticket ca a si cun ticket pakhat ka duh rih si lo si le kan ralkap hna caah ti bantuk khan rak ṭial in khan zel number ah nan rak rawn khawh timi te kha a karlak ah donnak vun chim pa he vun chim ka duh i kan Rungtlang cu Rungtlang i ummi ralhrang cu kanmah Hakha dawtu nih kan pawnchuah hna a hau. Cucaah cun ngaihchiah chawva he thlacamnak he kan lungthin dihlak in kan ṭan a hau timi te vun chim ka duh i update bantuk si cun nai hrawng zong ah Hakha lei chungkhar ummi nan um a si cun phone nan chawnh hna cun a meithal thawng an theih, bomb puah thawng an theih ti bantuk nan theih lengmang lai. A ruang cu inn inn suhsin va kauh hei ti bantuk pawl le cun hi bantuk min kauhmi pawl kha cu ni cu thla rak kan tong u law na kan ton lo ahcun ti bantuk pawl hna tampi kha kan theih i kha bantuk kha dirter a hauh ruangah tampi Hakha CDF kan fa kan ralkap hna nih heh tiah teimak chuah in an cawlcangh kha si ti kha vun theih awkah cu vial cu don pah in. update bantuk bantuk caah khan vun chim ta ka duh i zeikhom selaw tu hi Lai lei kan vun hngah pah hna ah Pu Siang he kan president he kan i hmuh lonak zong sau keimah pumpak he online kan i hmuh lonak sau i vai ah kan president pa kha bia tawite vun chim ding khan mipi halo vun tuah ding khan ka vun sawm ta hmasa le U Siang he a hram thok ka tein vai ah Rungtlang au thawng amah pi lawng thua lengmang i he tiah caan hi catha chia pah i rak lut ve ko ti bantuk khan keimah hin ka vun join ṭhan kan pahnih hi a caan caan kan vun i chawng a caan ah kan ṭhu ṭi ti bantuk khan kan um i tu hi atu hi cu Rungtlang au thawng ahcun a rian kha a dang tampi cang caah khan ṭhu ti duh hlah law na re thei kan ti. A caan tete lawng kan ṭhutpi u siang. Kan i ton lonak zong sau i mipi zong nih nin ngai lai. E ka hin Rungtlang au thawng ah na vun ṭhut khawh tuzan zong ah na vun i tel khawh ca khan keimah pumpak hrimhrim in all mate kan ti lai cu in khan keimah pumpak zong ka vun i lawm ti kha vun chim tak duh i mipi zong nih nin ngaih lai ca khan vai ah mipi sinah donnak bia tete le nangmah siaherh bia Rungtlang operation rei zei ruang dah kal kan herh cang ko cun North America sport team nih mah hi rung operation hi tuah u tiah tiin order pekmi an si maw anmah lei nih dah request tuah in hi bantukin kan kal hau timi dah a si ti bantuk te zong kha ka hin Laitlang lei zong an rut lut cuahmah i nangmah tu nih khan don pah in khan ma cu te khan North America sport team president ai awh zong si ko selaw cun rung kan i ton lo nak sau ca nangmah tu kha caan ka vun pek nangmah na siang ning vun chim ning ka vun sawm. Siseh, Lalpipa ka lawm tuk. Hmasa bik ah te tuzaan ka chim tawnmi hi nolh pa lamang hau e bia dangpi zong kha a va hmaan rak um lo e lawmhnak kha vun chim than ka duh ko. Zarkhat te hin voi hnih te lawng kan au cheukhat ka zan zan chiar nan au ca kan i lawm ti bantuk hna baya ka timi zong kan um i zarh chiar kan zan chiar kan au lo timi te vun chim ka duh. Zarkhat ah voi hnih kan au i cawn ning ani le zarhpini zan si. A hleice in Hakha peng le Hakha dawmi hna nih cun zarkhat chungah rian nan ṭuan lai nan duh hermi te kha nan va tuah dih hnu ah khan tuzan te le zarhpini te cu hi kan aunak te hi caan rak kan tenh piak u timi te kha kan sawm ṭhan hna. A ruang cu zei kan ti lai zarkhat chungah kan duhmi kan rianṭuannak caan kan nei cun zarhpini te pumnak caan zong kan nei i vawlei cung minung cu kan pum kan ti le cuti herhmi kha tam tuk theih herhmi kha tam tuk i mah lak ahcun tu lio ah theih herh ngai ah kan nih Laimi nih vun lonh ta awk le vun skip te Mirang holh cun te vun lonh ta awk ṭha lomi cu kan dothlennak hi si. Tu lio ah Rungtlang kan nih Hakha pawl kan cawlcanghnak te kha update kan rak tuah pa lengmang lai i rak kan leng lengmang ti te kha hmasabik te vun in sawm kan duh hna. Kum thum chung kan thawk kai ni ni tiang zumh awk tlak tein a kan zei kan ti lai Hakha dawmi Laitlang khualipi Hakha caah Hakha peng le Hakha si lomi tampi hawi le kom zong in kan telpi ca khin kan i lawm timi te zong kha vun chim ka duh cun a hleice in tu thla March thla hi te rung operation ca ticket kha kan rak zuar hna i online kha kan rak zuar tu zan kan zuar than lai keimah hi tlawmpal ah ka hnulei background kha vun thlen ni se ka vun philh sual i hika i kan host Lalpi pa ah tarmi khi rung operation lucky draw timi khi thai hmaizar khin kan tuah cang lai i ticket hi tam ngai tang re kan print thar mi um e tampi kha a tampi ne kan cawk ca khan kan ticket print mi kha di e tampi kan print chap timi te kha cawng ya ka vun lut ta lai tu zan a tampi kan caw reu timi te kha vun chim ka duh hi hi hoi nen tuah cio caah CDF dang nih an tuah ve cio caah Aung cu nan theih bantuk in te ho CDF paoh nih tuahmi si midang nih an tuah caah kan tuah timi kan i thawh sawsawhmi si lo timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Hi ticket kan tuahmi hi kan nih cu Rungtlang kan duah taktak lai a rauh hlan ah nan theih te lai. I ral kan tu taktak lai kan ral a simi hna khi kan zo lengmang hna i tuzan ah Pu Kep zong na vun chim lai kan Henry zong na vun chim lai kan zoh sawsawh kho ti hna lo kan tongh ve cang hna le mah caah cun Laimi vialte simi nih tutan kanmah hleice in CDF Hakha nih kan zuarmi rung operation ca i kan zuarmi ticket kan cawl hrimhrim mu timi te kha biahmai ṭhi bantuk ah zong vun chim chih ka duh i Bible ca pakhat te kan kan hmuhmi ka thinlung a caam ngaimi te zei ti si kan ti tu lio ah te Bawi Su nih a kal um pa khan zei kan ta dum tuahtu pa he bia na ruahmi ti he ka thinlung ngai cu. Theipi kung a hmuh i a thei kha tlai lo a hna ṭha tuk i thei tlai lo ti si bawi sun a chiatserh ko. Kei chim duhmi cu Pathian nih thluachuah tampi a kan pek i ni ni ah kan thei tlai hau. Chan khanu chan khat thil kal ning hi aa thleng aa dang te nan theih cio mi si. Kanmah chan man hin phun phun kan rak tawn cang mi si lai mi lebang cun rak chim tawn hlan lio ah a ralkap tlak pawn te a hnu Malaysia kal pawn te kuam kal paw tu bantuk in te phun phun kha chan kha let lam tu lio ah CDF tu lio cozah ṭhalo doh caan i cozah kan doh ve lo kan i tel lo bak ahcun ka phang ngaingai keimah pumpak cu keimah pumpak zong mah ka phan ruang cu Pathian nih ka thei ka tlai ve lo sual cun car a ka ti sual lai ti ka phan caan in ni tiang kaa pek ve mi si tuzaan ah kan ngaitu vialte zong pe bak u Bawi Jesuh pumpak na chimmi kha si Pathian nih thluachuah tampi hninghno taktak in a kan chiah thluachuah tampi a kan pekmi kha kan ram atu lio harnak a tong zuan hnawh ve hna usih timi te kha tawi te kha Lalpi ba ka vun chim ta lai te e ka hawi le pahnih he tuzaan chan ni speaker deuh in si lai her cun karlak te khan chong ya te ka vun i ten lai cun phaisa kan hlumi te te an min pawl kha keimah na ka rak in thanh piak hna lai update ka rak tuah te lai i timi te kha vun chim ka duh Lalpi pa ma vial vun si seh law ram chung lei zong kan nau le rak lu caah khan ka vun ngol chung rih lai ka lawm. Siseh siang kan i lawm. Tunai kha na vun chim kan i fian deuh nak sinnak caah North America Sport Team nih hi hi rung operation hi kan thokmi si lo Laitlang lei tu in request mi Rungtlang he kan dawi cang hna lai tiah an ti caah khan operation hi bantuk bantuk kan herh timi te kha an vun ti ca heh tiah siseh matiskun kan mipi Hakha dawmin tam tuk ko sta a si khawh chungin ticket zong kan zuar lai timi kha vaya timtuanak kan vun ngeihnak a ruang kha si timi na vun chim mi kha na vun khen deng ma nan na vun khen lo mipi nih an vun tlaih manh lo sual ah tiah mah te kha ka vun in nolh piak ta e Musiang kan i lawm tuk ka hin GS zong a rak lut e GS nangmah caan kan pek colh ko la kan aw na thei ma thei lo dik i nan lai he ṭhat le ṭhat lo ka thei lo i na mui lang awk cu a ṭha lai ka zum lo biatak te cawlcang min si ca khan a ṭhat si le vun i langhter law ṭhat lo zong si le a ṭhat sual zong ah khan na langhter zong khan na aw kha biapi deuh na aw kha fiang te mipi nih an theih kha biapi deuh i GS kha nangmah kha kanmah Hakha CDF Laitlang i General Secretary kha caan ka vun pek le na min zong ka vun rel ti lo. Ni nang nih na vun chim na min zong vun langhter awk ṭhat ko cun nang nih khan i theihternak le cun zatlang tuzaan cu zatlang uknak kong ti le cu public administration kong kha kan i ruah lai. I kum 18 in kum 30 le kum 5 karlak ralhrang nih hramhram in luhter ding kong zong kha kan vun chim ceih pah lai ti kha a va si caah nangmah nih cu vial chung i a vun i huapmi pawl kha chim awk a ṭhami paoh le nangmah nih hi vial can theih awk ṭha ko timi paoh kha vun chim ding in kan GS kha ka vun sawm. Ka aw na theih ma thei lo dik na theih ahcun vun lut colh law vun kan chim colh ko tiah nangmah kha ka vun sawm. Hello, ka lawm. E, saktika hi bantukin ka zawn kan mipi hna he kan ruahnak kan ngeih caah ka lawm tuk van chim ka duh. Cun ram le miphun ca i nunnak a pemi ram le miphun rian ṭuanṭi hawi an dihlak si hna seh. Ram le miphun ca i atu lio ka rian ṭuanṭi hawi si hna seh. Cun kan hnulei in a kan dirhkamhtu mizapi nan dihlak hika hmun hin upatnak kan pek hna ti kha hmasa bik ah van chim chih ka duh. E, nan theih bantukin CDF Hakha cu dothlennak caah a dirmi phu kha kan si. E, mah tikah atu kan tuahmi a dihlak he ral kan teinak caah si pinah dothlennak ca chung lawng ah kan tuahmi si ti kha hika hmun hin hmasa bik ah van langhter ka duh. E, kanmah CDF Hakha pi kan i ṭhithruai ning te kha a tungtlang pi le kan i tinhmi zei pawl a si ti kha van langhter khawh ka van zuam le e. CDF Hakha he phungning tein aa hruaimi kan si ti zong kha van nolh chih ka duh. E ka zawn e department cio zong ah a dangdang kan phung hrampi zong ah a dangdang phung kan sermi he 30 reng lo phung kan ser i mah ti cun kan i ṭhihruai ningcang tein aa ṭhihruai mi kan si ti kha hika hmun in van langhter chih ka duh mi cu si. E kan phung hrampi zong ah zei hi dah kan i chiah tikhin cun CDF Hakha chungah control area chungah hin nawlngeihnak zik cu mizapi sinah um timi zong he kan kan tial chih i mah te cun a kal cuahmah mi kan si ti zong kha van chim chih ka duh. E CDF Hakha kan dir tikah kan dir tikah tinhmi kha kan ngei. E mah kan i tinhmi cu zeidah si ti sin a pakhatnak ah Kawl ralhrang uknak le hramhram uknak paoh kha doh ding kan ti i e mah hi atu hi kan doh cuahmah kan kal cuahmah lio pi kha si. E Kawl ralhrang uknak lawng si loin hramhram uknak paoh zong kha kan doh lai ti zong kha kan hmaithlak mi cu si. Cun a pahnihnak ah Chinmi nih mah tein khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah kan ṭuan lai ti kha si i mah te a biapi taktak mi khi si. E Chinmi nih mah te khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah cun zeidah har khin cun ral kan tei a hau. Cucaah hi dothlennak kan tuahmi an dihlak te hi ral teinak caah kan hmaithlak i kan kal. Cun a pathumnak ah zalonnak, tlukruannak le dinnak ah hram aa bunhmi federal democracy kan ser lai ti si i e atu lio cu dothlennak lio a si ko na tein zatlang uknak in kan hruai ti a si ahcun mah federal democracy kha teinak kan hmuh tik zongah tlamtling tein le ṭha tein kan kal khawh nakhnga kan cawng cuahmah i federal democracy muisam tein kan hruai ti zong kha amsat bik ah van langhter ka van duhmi cu si. E CDF Hakha he zeitindah kan structure le kan kan structure umtu dan ti si ti si ahcun e nawlngeihnak zik kha cu mizapi chin ah kan chiah i mizapi aiawh khan zeitindah thimnak le vei kha kan tuah ti si khan cun conference people conference ti khi kan tuah. People conference khi kan tuah i mah people conference khi kanmah caah cun a sang bik kha si. Mizapi dih khan a changtu ah people conference mah dih khan central council kan ti e people conference nih a thimmi hruaitu hna le e ka zawn nih dothlennak aa aa telmi pawl e telhtlak pawl kha mah pawl kha i funtomnak kha Central Council kan ti i mah Central Council aiawh rian a ṭuan khawhnak ding ca khan Central Central Executive Committee kan ti CEC kan ti. CEC nih hin tambik cu rian a ṭuan. CEC hi CEC meeting hi thlahnih voikhat kan tuah peng. Cun Central Council hi cu thlaruk ka voikhat kan tuah peng zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. Cun kan i ṭhithruainak he suttung pali in kan nih suttung pali in kan dir. E nan theih bantuk in atu lio cu dothlennak a si caah ralkap kha papek si, defense kha papek si i defense department hi suttung pakhat ah kan chiah. Cun zatlang uknak kan tili cu executive department hi suttung pakhat in kan chiah. Cun judicial department tiah CCJ kha suttung ah pakhat in kan chiah. Cun CDM supporting department kha suttung pakhat in kan chiah. E mah hi zei ruang dah mah tihin CDM he suttung pakhat dah kan chiah ve ti si khan cun nan theih bantukin dothlennak hi cu a nemnak in a rak thokmi ka si. Lamzawhnak khan aa rak thok i mah dih khan CDM khan a van zulh colh. E mah CDM a van ṭhawn tuk ruangah khan hi dothlennak tiang dothlennak hi atu tiang kha hma kan kal khawhmi ka si. Cucaah CDM hi an biapi peng tiah kan ruah caah CDM hi atu tiang ah kanmah zong nih a biapi ah kan chiah i ralhrang i CDM a rak tuahmi hna zong lunglawm tein kan cohlan peng hna. E ka dangdang mipi dangdang zatlak uknak i a tuanmi zong hika hmun hin CDM tuah ding zong kan sawm chih hna ti kha van langhter chih ka duh. E ka zawn nih rian kan ṭuannak pawl ah hin zei hi dah kan hmaithlak chih peng rih ti si ah khan cun mipi duh duh thimnak aa tel lomi rianṭuannak hi cu a hrial khawh chung hrial in kan i zuam ti kha kanmah CDF kha kan policy e kan kal ning cu si ti zong kha van langhter chih ka duh. E mah khan zei pawl dah aa tel ti cun a khun lak timi hna kha mah hna kha a van tel chih i kanmah CDF Hakha in cun a khun atu tiang kan la bak lo timi zong kha ka zawn i kan mipi hna kha van theihter kan duh chih hna. E tunai kan department umtu ning te cu ka van langhter cang i mah khan defense department kha zeitindah kan i ṭhithruai ṭhan ti si khan cun defense department hi war office in kan i ṭhithruai. E war office um mah dih cun brigade temha kha an um cio mah cun mah temha temha vei ah khan company cio temha tang khan company cio kha an um tawn e kan i ṭhithruainak Kazon Defense Department zong khi van zoh ah khan base unit khi cu company bak a si ti zong kha van langhter chi ka duh e mah kha defense lei kan i ṭhithruai ning van si selaw cun zatlang uknak executive department hi zeitindah kan i ṭhithruai ti si kan cun Kazon CDF Hakha cu a hlan i Hakha peng chung ummi me e Senthang cu an van chuak anmah te an van dir cang i mah i anmah te an van dir zong ah zeitindah ral teinak kan kal ṭi kho lai ti hi kan i tong hna kan i ruah pengmi si ti zong kha van langhter chi ka duh. Cun Zokhua Hakha khuachung tiin kan i ṭhitṭhuai kan i ṭhitṭhuai tikah mah le region cio mah anmah region cio ah council cio an ngei cio council kha an ngei cio i tete cun kan i ṭhithruai ti zong kha hika hmun van langhter chih ka duh. Cun department kan ngeihmi hna zong hi an tam ngai. Department hi pahlei khat pahlei khat tluk an um e ka zun i dothlennak a si caah rian a langsar deuh in a ṭuanmi le ka zun i a thli thup deuh in a ṭuanmi tete khan an um i tete cun kan i ṭhithruai e department pawl an konglam hi cu ka zawn i pakhat hnu pakhat ka van chim tikah khan ka van chim ṭhan chih te lai. E, a hramthok ka bia hramthok a rak chim bantuk khan dothlennak atu ten dothlennak kan tuah hnawh chan cu mah te khan lairelnak kan hmuhnak ding caah khan si e cu bantuk mah te khan lairelnak kan hmuhnak cun ral kha kan tei a hau. E mah ral teinak ding ah hin kanmah zong kanmah CDF Hakha department zong kha a lamkip in kan i zuam i mah kan cawlcanghnak te kha a tawifiannak te khan van langhter khawh ka van zuam la. E CDF Hakha timi hi a muisam hi zeitindah a van lang ti si ah khan cun lam rak zawh lio 2021 March ni 20 le nikhat ah khan atu Hakha peng chung mino hruaitu pawl kha security rak timi pawl kha mah kha Hakha khuachung ah ra tonnak khan mah ka zawn te khan a muisam a rak cuang i cuti cun a rak kal rak kal i CDF Hakha tiang kha a van dir khomi kha si. I kanmah CDF Hakha nih hin kahdohnak kan tuah kanmah si khawh tawk te khan kahdohnak kha kan tuah peng ve. E ka zawn i Hakha peng chungah hin rallam sial kan ti le cu kalam sitcawng he voi 19 kha a rak ummi ka si. E mah voi 19 chungah hin voi hnih lawng he kah loin rak kalter khan si. A dang khi cu rak kah peng khan si. Zeicahtiah kan ti cun ral tei kha kan duhmi si caah ka zawn i administration lei zatlang uknak lei a ṭuanmi zong nih raldo caan ahcun zeitindah kan ralkap pawl he kan bawmh khawh hna lai, zeitindah kan dirkamh khawh hna lai tiah a hnulei in rian a ṭuan peng cu zong kha a van langhter chih ka duh. E ka zawn i raldoh tik zong nan theih bantukin shihtan i va kal dih i va kah lawng si loin nohtan i tuah ding rian kha a tam tuk e mah pawl kha zatlang uknak zong nih ralkap pawl caah zeitluk dah bawmhnak ka pek khawh lai ti ruah mu te khan zatlang uknak a tuah chih zong kha van langhter chih kha ka duh. E ka zawn nih mah ral rallam sial voi 19 chungah voi hnih kan rak kah lonak kan rak kah lomi hna he Hakha an Cinkhua an rak kal lio le Hakha Matupi an rak kal lio lawng kha kan kap hna lo. E a dang paoh khi cu rak kah peng le rak thah e vei peng kha bom rak puah mah peng kha mah peng kha a si ko zong kha van nolh chih ka duh. E ka zawn hin CDF Hakha cu Hakha khuapi Laitlang i khualipi a zohkhenh a kilvengmi humhimnak a lakpiakmi kan si bantukin urban operation zong hi kan duh maw duh lo zongah kan tuah peng. E mah urban operation timi hi a har ngaimi khi si. Khuapi chung i ral va kah, ral va doh timi hi a har ngaimi khi si. E mah zong khin ralring te hin kan tuah, ralring tein kan tuah peng. E atu zong atu ni tiang zong kan tuah, nizan zong kan tuah, tihni zong kan tuah, atu tiang zong kan tuah zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. E mah kan tuahnak ka van chim duh hnawh chan cu CDF Hakha kan ṭhu sawsawh lo, kan ei sawsawh lo, ram le miphun caah kanmah si khawh tawk tein biatak tein kan cawlcang timi kha ka van langhter duh ruangah khan a van si i em urban operation he atu hen cun voi zakhat voi zakhat reng lo he urban operation he kan tuah cang. E ka zawn khan kanmah data na chiahnak cun cucet cu kan thah hna cucet cu kan hliamh hna te kha a van um ko na tein mah data na chiahmi hi cu a ṭih ciami evident ngaingai ummi pawl an si lo caah khan kanmah ka zong kan va kah hna i a thi bak ko timi pawl caah khan ka van langhter duh ti lo natein kahdohnak cu voi khat reng lo urban chung lawng ah kan tuah cang te kha van langhter chih ka duh. E atu CDF Hakha kan cawlcanghnak ah hin kahdohnak he voi 300 voi 300 dengmang he kan tuah cang. E a hlan deuh ah khan ka report zong khan rak chuah e mah mah council central council chung cun report khan tuah mah report kan tuahnak cun 260 tiang kha kan rak langhter sihmanhsehlaw atu kha a process kha aa dinmi kha si lo a kal cuahmah zeicahtiah si rian kha kan ṭuan peng kan ṭuan cuahmah ral teinak ding caah rian kan ṭuan cuahmah atu zong rung rungtlang laknak ding caah rian kha kan ṭuan cuahmah e rungtlang laknak ding caah hi bantukin kan van tuah tik zongah a macheu nih cun an ready tuk cang le zei nan thanh hna ti ti kha an van ti pah tawn an van chim pah tawn a kan zai hnawh pah tawn sihmanhsehlaw rungtlang laknak ding caah cun budget kha tampi kha a haumi ka si cucaah budget lo cun kan la kho hlei lo cucaah hika hmun a kan ngaimi mipi hna zong nan tangka te kha rungtlang laknak ding ah rak thawh ve u ti kha van sawm chih kan duh hna. E kanmah CDF Hakha zong in joint operation ah hin voi sarih voi sarih kan kal ve. E ka zawn nih kan i tim mah pawl kan tuahmi kan i tim tikah hin kan tinhmi cu a pakhatnak cu Hakha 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 khuapi chung lak ding Hakha khuapi ah Hakha peng ah teinak hmuh ding ka si. E a pahnihnak cu Chinram huat huap in teinak hmuh ding a pathumnak cu Kawlram huap in teinak hmuh ding ti kha si. Step by step te khin kal kha kan duhmi le kan i tinhmi cu si. E mah tikah Hakha khuapi chungah lawngah cawlcang loin ka dangdang zongah kan cawlcang ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. Ka zawn kan ko ni set tiang zongah ka lei zong khan kan va kal i ka zawn zong cun kan van cawlcang cun ka dangdang sakhan laknak pawl zongah khan kan cawlcang ti zong kha van chim chih ka duh. E sakhan laknak he pehtlai khan vei surkhua surkhua ka cu kan kah hna lai rak ti rak ti an rak zam tak ke kan rak lakmi ka si e ka zong cu surkhua ka cu a voi khatnak sakhan kan lakmi si zong kha van chim chi ka duh cun Rizwa Rizwa kahdohnak zongah khan ka zawn ne kanmah 3BG kan ti e Zokhua Brigade an BG nih khan a hruai kanmah CDF Hakha kha a hruai hna i ka zawn khan Rizwa kahdohnak zongah khan kan i tel ve ti zong kha van chim chih ka duh cun Bungzung Bungzung khu cu kanmah ram te si caah ka zawn i CNA kan pu le kan pa le te kha na kan kahpi ko u tiah kan van sawm hna i ka zawn khan kan kahmi khi si ka zawn zongah khan ka zawn nih kanmah ram chung a um si a chung i tawlrel haumi tlangtlak a haumi paoh khi cu kanmah nih kan tawlrel kan tlangtlak dih timi zong kha van langhter chih ka duh cun Taingin Taingin kahdohnak zong kha kanmah CDF Hakha ka cu kanmah ka zawn i War Office Supervisor khan a hruai hna i ka zawn Taingin sakhan laknak zong khan kan i tel ve ti zong kha van chim chih ka duh e mah kha kahdohnak kan tuahmi pawl kha siselaw cun a hramthok rak chim bantuk hin kannih CDF Hakha he CDM he tha kan pe ngai e ralhrang siseh ralhrang ralkap siseh plek siseh kanmah sinah CDM a rak ṭhiamnak ma CDM a rak tuahmi paoh cu tangka sing 50 kha laksawng kan pek hna pinah a humhimnak hmun an phak tiang kha kanmah nih ṭuanvo kan lak hna i kan tawlrel hna cu zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh i CDM a rak tuahmi hin atu ah hin cun ralkap he palek kha 35 tluk an si cang cu zong kha hika hmun i mipi theih ding khan van langhter chih ka duh i a dangdang zatlang uknak lei CDM a tuahmi zong cu minung tampi an um atu zong an tuah cuahmah a cheu CDM tuahmi cu CDM an tuah i an tuah an tuah lawng kha si loin ram le miphun caah kaa pe ṭhan lai te kan sinah ummi ralkap zong an um ti zong kha ralkap zong an um plek zong an um ti zong kha hika hmun khan van langhter chih ka van duhmi cu si cun hi bantukin kahdohnak kan van tuah tikah hin kanmah lei zong hi a caancaan ahcun kan i hliam ve kan i khong ve e kanmah CDF Hakha ralkap chungin ralkap minung 36 nih ram le miphun caah nunnak an pek cang tu zong kha hika hmun in van langhter chih ka duh. E ka zawn i kan hawi le te kan rianṭuanṭi hawi nih nunnak an pek tik paoh ah hin an ruak hmai te ah biakamnak kan ngei peng. E mah cu zei si ti si ahcun na lo hmabang hi a dih dongh tiang a tangmi na hawl nih kan ṭuan lai ti hi biakamnak kan ngei peng. E cucaah kannih ka zawn nih a ṭuan rihmi hi cu hi dothlennak kan tei tiang kan kal lai tiah aa sehchih a kalmi kan si ti zong kha van langhter chih ka duh. E ka zawn nih nunnak a pemi lawng si loin mi cheukhat cu pum tlamtling lo kutke tlamtling lo in an um i mah he kanmah CDF Hakha chung in minung 12 he pum tlamtling lo in an um i mah hna chungah minung pahnih hi cu kehnih bul tiang in hliam a tuarmi khan si. E amah kan hawl le te nunnak pemi si hna seh, aa khawng dengmi si hna seh, mah kan zoh hrimhrim hna khin dothlennak he zok tein tei u si law ti he kan duh kan duh tuk ke mah kan duh bantukin kan tei hrimhrim lai ti zong kha zumhnak kan ngei. Mah kan zumh bantuk tein tu zong hi kan kal cuahmah ti zong kha van langhter chih ka duhmi cu si. E ka zawn in kahdohnak kan van tuah tikah a thimi le aa hliammi kha kanmah lawng si loin kan mipi hna zong kha nunnak pemi le aa hliammi kha an um. E ka zawn chungah hin CDF Hakha Hakha peng ka tel cu mah Hakha peng chungah hin Senthang zong kha a van tel chih. E mah chungah hin nunnak a pemi mipi nunnak a pemi he pahlei sarih pahlei sarih he kan si cang kanmah Hakha peng chungah hin. E ka zawn e Senthang i tel loin me e zo khua Hakha khuapi ah hin cun minung 14 minung 14 he nunnak an pek cang. Cun hliam a tuarmi he ka zawn Hakha peng chungah hin 15 15 15 he kan si cang ti zong kha van chim chih ka duh. Cun inn a rawkmi inn a rawkmi he sitcawng um lio hrimhrim ah cun atu chuncung hna kha cu an inn hna kha an rawk ngai. E inn a rawkmi he 205 bak inn a van rawk. Cun ralhrang ralkap nih kharpiakmi inn he inn riat inn riat si i cun cozah zung te cozah zung a kangmi a rawkmi pawl ralhrang nih hman awk ṭhalo in an tuahmi pawl he zung he zung sarih a si zong kha hika hmun khan van langhter chih ka van duhmi cu si. E mah kha Defense Department e kan rak cawlcanghnak kan kalnak e a tungtlangpi kha van si selaw e atu cu executive department zatlang uknak lei kha kan van kal hna le e e zatlang uknak kha cu ka zawn e me e peng Zokhua peng Hakha khuachung te kha si e mah pawl kha cherhchan khan zatlang uknak kha kan van ser. E kan van ser tikah hin ka rak chim bantukin federal democracy a muisam cuang ding tein le atu te hin kan cawng cia te kha ka rak chim ciami ka si. E cu bantukin ka zawn nih kan i ṭhithruai tik zongah hin central council nawlngeihnak um, cun region council nawlngeihnak um, mah cun village tract kan ti hna i anmah nawlngeihnak um, mah cun khua nawlngeihnak mah kha um. E khua kong ah khin cun khuami kha nawl a ngei bik an si zong kha hika hmun in van langhter si ka duh. E ka zawn i khuakhat le khuakhat kar i buainak veinak pawl kha cu ka zawn khin cun anmah village tract chung a ummi cun village tract kha nawl ngei bik kha si ko. Cu bantuk cun village tract ka dang ka dang vai cun mah kha region nawlngeihnak cun region le pakhat le pakhat kar mah kan cun Central Council tete khan step by step a dot dot te khan te khan kan i ṭhihruai ti zong kha van chim chih ka duh. Cun anmah le region cio ah hin region council ti an ngei ve. E ka zong khin president, vice president, GSA GS te khan anmah region kha mah kha cu nawlngeihnak kha full power kan pek hna. Anmah an duh ning te khan i ser khawhnak nawl kha kan pek hna. E anmah region cio zong khan EC timi a ngeimi an um. Mah cun a cheukhat cu OC zong a ngei a ngeimi an um. OC cu official council ti kha si i EC cu executive council ti kha si i mah tiang kha a ngei i te cun kan i ṭhihruai ti kha van langhter chih ka duh. E Hakha CDF Hakha Central Council e ka zawn e control area kan ti le cu control nak chung i CDF Hakha ram chung i a ummi hi minung hin cun thong 64,343 bak hi Hakha peng cungah khua a sami hi kan si. I ka mah mah chungah khin vei zong kha ka zon Senthang zong kha kan telh chih rih hna. I Hakha peng chungah khua sami dihlak hi thong 60 le thong nga dengmang kan si zong kha van langhter chih ka duh. I ka zawn i khua kan sak tikah hin kan mipi hna nih zeitluk in dah an fawizannak ding kha khua kha kan ruat peng. E mah kan ruah zong ah khan atu cu dothlennak a si. Cun mi cheukhat phu hna cu tax hna kha an lak na te kan nih cu kan lak lonak a ruang bik zong kha mipi hna zawn kan ruah tuk caah le mipi hna caah kan ruah tuk caah si zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. E atu ka zawn mah thong 60 le thong nga chungah khan Hakha khuapi lawng ah hin vei thong 30 le thong 9 le 504 he Hakha khuapi chung lawng bak ah khua a sami khan si. E mah ka zawn nih pinabia fakpi in van cawlcang u law mah mipi pawl kha zeitindah kan tuah hna lai timi zong hi atu te hin kan ruat cia i cun kar kan hlang timi zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duhmi cu si. Cun ka mah kha council pawl i a tungtlang cu va si lo council pawl kong van si lo mah nih cun finance department kong he tlawmpal te van langhter chih ka duh. E finance hi ka zawn i nan theih bantukin dothlennak cu pumpeknak khan pumpeknak khan mah le pumpeknak cio khan a rak chuakmi cu si. E ka zawn i kan dir khawhnak ding caah cun tangka kha a biapi tukmi si. E tangka he finance lei a kan support bik mi he an A team North America he an si i amah nih hin thlafatin te tangka kha thlafatin te eidin kha amah nih kan support eidin lawng si loin a dangdang kan herhmi hriam tiang zong kha amah nih a kan zarh piak i an cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei kan ngei kan ngei i upatnak zong kan pek hna zong kha ka zon hin van langhter chi ka duh i nai hrawng tu he ka zon i thlafatin te budget tu he van i herh deuh kha si i ka zon he kan kal dan kha a van har pah ngai nai hrawng te kan chiat lio te si kan te le cu e sihmanhsehlaw caan a van rem le a van tha than ti ko lai zong kha van chim chi ka duh e support team he ramdang khuasari khuariat ah hin sport team hi kan ngei cio e mah pawl le a kan dirkamhnak thawng in a dirmi kan si e ka zawn i kan van dir tik zongah kan nih CDF Hakha cu thlahlawh kan i pe lo thlahlawh kan i pe lo love gift tete phone bill rawnnak khin tete hin kan i pe i mah khi minung pakhat ah 30 tein kan i pe te cun kan kal zeicahtiah kan ti cun dothlennak cu pekchanhnak in a rami a rami si caah khan pekchanh duhnak lungthin te he rian a ṭuanmi kan si ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. E, thlakhat ah hin budget kan hmanmi he a tung a huappi hin cun thlakhat ah hin thong thongkhat le zanga in thonghnih kar he CDF Hakha nih hin kan hman peng ti zong kha a tlangpi te khan van langhter chih ka duh e mah kha finance kong kha van si law a dang kha cu tampi van chim awk that lo caah khan mah vial kha van si law cun council support team support team committee timi zong kha kan ngei hna i mah kha executive department tangah a van kal chih ve mi an si zong kha van langhter chih ka duh e support team kha cu tunak rak chim bantukin ramdang ram cio ah khan support team kha kan ngei hna e mah te khan amah te khan an van cawlcang ve an van cawlcang ve e mah support team pawl zong kha ka zei ka le hin policy in siseh a dangdang siseh tlaihkhihnak kha um lo e amah te bakin zalong tein cawlcangh khawhnak kha kan pek chih hna ti zong kha van langhter chih ka duh. Cun atu he nan theih bantukin ral doh tikah cun shihtan shihtan pawl nih khan ral kha va kah va kah i ka zawn i va teinak hmunhma ah khan nohtan ning khan nohtan pawl nih khan zatlang uknak kha va tuah khi si e mah lawng khan a kal khomi khi si e ka zawn khan ka zawn kan ralkap pawl hna nih an kah i an control nak kan ti le cu an control nak vai hin zatlang uknak kha kan kalpi e mah zatlang uknak kan kalpi ah hin a biapi bik mi cu zei si ti si khan cun mah kan control area chungah law enforcement a umnak ding he a biapi taktak mi si. Cucaah ka zawn i kanmah control area chungah law enforcement a um khawh nakhnga tiah kan ti i police department zong hi tlamtling tein kan ser cang. E mah police department nih khan a biapi bik hmai aa thlakmi cu mah control area chungah law enforcement um khawhnak kha si um khawhnak ca khan rian a ṭuan. E ka zon kha zeitindah anmah zong kha zeitindah kan van kalter hna ti si khan cun khua zongah khin security tiin mi chia an si chia an si mah kha black kha an pehtlai ṭhiamṭhiam e mah kha mah khua security pawl nih khan khua bawi kha an bawmh khua bawi rian a ṭuan khawhnak ding caah an khua chung tiah law enforcement um khawhnak ding ca khan an ṭuan e mah khan region region zongah khan black khan um mah cun central ah khan black khan um mah ti khan a dot dot te khan nawlngeihnak zong kha a dot dot te khan te khan a van kal i ti cun an ṭhi hruai i police nih khan police te a biapi bik cu vei ha a tawlrel mi cu civil doh kha a van tawlrel mi kha si cun a biapi bik mi cu judicial he khan hmunkhat te ah rian an ṭuan ṭi zong kha hika hmun van langhter chih ka duh cun education education kong kha siselaw education he mah le khua cio zong ah mah le khua cio ah van tuah kha si e Hakha peng chungah hin khua 60 le khua sarih ah hin education ah education he kan van tuah khawh cang e atu Hakha khuapi chung lila hmanh ah khin van tuahmi tete kha a van um chih. E ka zawn ne mah education education hi a biapi taktak mi khi si. Ka zawn ne hmailei i kan i ṭhithruainak ding kan ram a ṭhat tik zongah a kan ṭhithruai ding hi ka zawn ne sianginn atu siangngakchia pawl kha a van chuak ding an si caah education zong hi pa papek taktak in rian kan ṭuan. E mah rian kan ṭuan tikah hin ka zawn ne siasiama te love kip tete siseh a dangdang te khi cu mah le khua te khin aa tawlrel mi an um a cheu cu anmah le region in aa tawlrel mi kha an um e ka zong kha an tawlrel i central nih hin cun zeidah hmai aa thlak ti si khan cun a rianṭuannak kha hmai aa thlak zei hi dah an cawn ding si curriculum zei hi dah an cawn ding si timi pawl le cun an UG he zeitindah kan pehtlaih kan pehtlaihter khawh hna lai cun tanghra campuai phit zongah an UG theihpinak zeitindah kan lak khawh le ti a rianṭuannak lei khi a rianṭuannak lei doh khi a department education department nih cun hmai aa thlakmi si ti zong kha hika hmun in van langhter chih ka van duhmi cu si. E atu naite ah khan batch pakhat kha an van dih an van dih i atu sianginn an van khar lio si i tlawmpal ah an van on ṭhan lai. E ka zawn i sianginn a rak kaimi kha an dihlak he 5827 he kanmah CDF Hakha nih Hakha nih tak le cu mah nih tuahmi sianginn ah a kaimi siangngakchia an si zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh. Cun siasia mah ti zong hi volunteer bak in an pe e siasia mah ti volunteer aa pemi he an dihlak he 517 he volunteer an aa pemi an si. E mah e 517 chungah 158 he CDM a rak tuahmi siasia mah te khan si. E mah kha CDM cazin kha kan van zoh ṭhan tikah e CDM Hakha peng chung in CDM a tuahmi zakhat ah 95 hi cu ka zun e kanmah tuahmi sianginn an pe ṭhan ti hi a van lang kho. E mah a pe ṭhanmi an dihlak khi an dihlak kha 158 an si ti zong kha ka van langhter chih. E ka zun e ka van chim chih duhmi cu ka zun CDF Hakha chung i rian a ṭuanmi he CDM a tuahmi minung tampi an um. E si dothlennak an tuah tikah CDM tuah lawng si loin a rianṭuannak zong bak khin an pe chih i upat awk an tlak tuk hika hmun zong hin upatnak ka pek hna zong kha van nolh chih ka van duhmi cu si. E ka zawn i sianginn kong he kha van pehtlai khan siasiamah te training zong kha voi li voi li he kan van tuah cang mah kha pre-service training khan kan van ti i mah zong kha kan van tuah cun TOT TOT training tiang zong kha ka van tuah kho i sianginn lei hi cu a kal dan um dan kha a van ṭha ngai cang e mah sianginn lei zong ah khan mah lawng kha za loin atu zong he higher education kan ti i Hakha University New Campus timi zong University Hakha University a tlau lonak ding ca khan mah zong kha kan van tawlrel kan van tuah cuahmah lio si a rauh hlan ah tlam a tling lai ti zong kha hika hmun hin thawngthanh kan van duh hna. E mah e kan tuah hnawh chan cu zei si ti si khan cun Hakha mipi ca lawng ah si loin chim huappi nih Hakha University hi cu chim huappi nih kan ngeihmi a si. Cucaah ka zun zong khan chim huap in kai a duhmi paoh zong kha rak kai khawh si ti lai. Cu zong kha hika hmun ah van theihter kan van duhmi hna si si. Cun dothlen lio a si natein education kha cu a biapi taktak mi kha si. E education cu zei in dah sianginn kan rak kai lio zeitin dah a rak tial peng ti si cu seidat sikan pinya ti he si i minung kan nunnak zong ah hin mah pathum cu a biapi taktak mi kha a van si. E zeitluk a fim a thiam zong ah a lungput ṭhat lo khin cun hman awk kha a ṭha bak lo. Atu dothlennak kan van tuahnak zong ah mah cu si. Cun sikan a ngei lomi hi cu van ṭhithruai le van kilkawi ding khi a van har ngai. Cun fimnak zong kha a herh ṭhiamṭhiam mi khi si. E mah pathum te kha cherhchan te bak khan education zong kha kan van kalpi ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duhmi cu si. Cun health department e dothlennak le a biapi bakmi cu ciammayi kha si ve. Ciammayi zong kha kan van tuah kan van tuah e mah kha ciammazi he zeitindah kan van i ṭhithruai ning si ti si ah khan cun ciammazi health zong kha lutlai bik khi kazun le hi cu doctor bak siseh an ti kazun health i kan lutlai zong hi doctor doctor bak nih a kan tlaih biak i mi te cun amah management tang te khan a van kal mi khi si e mipi ngandamnak zeitindah kan zohkhenh hna ti si khan cun a hramthok rak chimmi region region pali ka van ti chung ko le ta e mah chung khan mah pawl e mipi ummi pawl kha zohkhenhnak ding kha hma kan lakmi ca khan Hakha ka chung zong ah siseh cun mi e peng zong ah siseh Senthang peng zong siseh Zokhua peng zong ah siseh mah ah khan sizung tete kan ngeih dih hna e ka zawn khan a detail deuh van chim ding khin cun aa van laklawh deuh caah mah kan ngeih dih hna i mah pawl nih khan mipi ngandam zohkhenhnak kha ṭuanvo an lak ti zong kha van langhter chih ka duh i mah ṭuanvo an lak tik zongah a dangdang NGO pawl he bawm khan hmunkhat tiah rian kan ṭuanṭi ti zong kha a tawifiannak khan van langhter chih ka van duhmi cu si. Cun Humanitarian and Relief Department kan ti IDP IDP zong hi kalpi lo awk a ṭha lomi dirhmun khan kan dir i mah zong kha kan van kalpi cuahmah i IDP camp zong kha ka zawn vei mah le region cio ah khan camp kha a van um cio i camp ah hin inn he inn 60 le inn nga kha um e camp lo zong e mah le khua cio ah ummi IDP zong kha tampi an um zong kha hika hmun hin van langhter chi ka van duh e e Hakha peng chungah hin IDP he 5921 he IDP ral a hrialmi he an um e anmah zong he kanmah si khawh tawk tein kan zohkhenh hna e kan zohkhenh hna kan ti tikah kanmah CDF Hakha lawng si loin a dangdang biaknak lei siseh cun NGO lei siseh i bawm dih hin kan zohkhenh hna cu zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. Cun law Land and Forestry Department ti he kan van survey e ka zun he zeidah kan i timh hnawh can si ti si khan cun dothlennak lio a si ko natein hi dothlennak lio ah hin minung pakhat khat barum pakhat khat nih nawl amah duh paoh in kokek thingram pawl a soksam sual lai kan ti caah hi hi he kan van tuah mi cu si e kokek thingram pawl amah nih hin mah department hin an zohkhanh e kokek thingram kan van ti tikah ka zawn ne a hlan cozah hlun kan ti le cu uknak lak hlan cozah nih a rak ser ciami cu pingka kuito hei te cun hualmi ram pawl kha mah pawl zong kha amah nih khan a zohkhanh a zohkhanh i te cun kan kal te zong kha a tawinak te khan land and forestry kong he pehtlai khan van langhter chih ka van duhmi cu si. Cun construction department kan ti i ka zun hi lampan set tuai ye kan ti mah department zong kan ngei i mah department nih aa hmaithlak bik mi cu si kan cun kan ralkap pawl zalong te le fawizaang te an cawlcangh khawh nak hnga tiah aa hmaithlak i ka zun lam cawh a herhmi a cawh tuan a herhmi a tuan e ka zun ralkap pawl i pehtlaihnak lawng si loin CDF Hakha control area chungah ummi khuakhat le khuakhat pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga tiah aa hmaithlak a si ti cun rian a ṭuan ti kha construction department he pehtlai in a tawifiannak khan van langhter chih ka duh. Cun information and public relation department kan ngei i mah zong hi information a herhmi tete a vun lak a vun lak i ka zun i ralkap caah a herhmi ralkap pek i zatlang uknak ca a herhmi zatlang uknak pek tete cun ka zun zong kha a van cawlcang zong kha van langhter chih ka duh. Cun judicial department kha si i judicial department zong hi nan theih bantukin a biapi taktak mi kha si. E atu lio dothlennak lio hrimhrim ah cun van tawlrel kha a har ngai e duh lo mu tiin tawlrel tawlrel ding zong kha a tampi kha um. Zeicahtiah kan ti cun hi dothlennak kan tuah tikah a minung kan fuat ruangah kan tuahmi kha si loin kan tuah kan dohmi cu a system pi kha si. A system pi kha rawk set kha kan van duhmi si caah khan ka zawn i kanmah CDF Hakha kan dirhmun cun SAC ralkap he aa pehtlai in paoh kha cu no ti kha si caah khan ka zawn i aa pehtlai ti kan theih in paoh kha cu mah kha van tawlrel kha a hau. Van tawlrel kan tlaih hna tikah phungning tein van kalpi kha a hau. E phungning te van kalpi i biaceih zung ah kuat e mah khan van tawlrel ding ka si. E judicial department hi zeitindah an ṭhithruai ti si khan cun central judicial secretary ti hi central ah um. Mah nih khan mah le region cio khan region judicial secretary khan um. E ka zawn khan plek kha khan naihniam te khan rian an ṭuan ṭi. E judicial nih hmai aa thlakmi cu a hmuh ci deuh pawl kha an si. A hmuh ci deuh pawl kha case a ngan deuhmi pawl kha an si. Mah case zong ah khan kan van ṭhen ṭhan hna. Khua uk pawl zong kha nawlngeihnak pekmi khua chung i arfial hei te a dangdang tukmatak pawl kha cu khua uk pawl nih khan tawlrel khawhmi khi si. E mah dih khan mah nak a van ngan deuhmi pawl kha cu region region kha nawlngeihnak kan pek hna. Region nih hin mah zat tiang hi cu dantatnak nawl a ngei tiang te khan kan tat hmat te mite cun kan kal. Mah dih cun a cung deuh mah nak i a bei deuh cu central ah khan rak kuat si. E judicial nih case he a tawlrel cuah a tawlrel dih cangmi le a tawlrel cuahmah mi hi case he case 70 dengmang he mah he tawlrel cangmi le tawlrel cuahmah mi si ti zong kha hika hmun in van langhter chih ka duh. Cun CDM support CDM supporting department e ka zun he dothlennak kha ka zun lamzawh mah khan CDM ti khan a van vai i mah ka zun i lam a lamzawh a van thok tlawmpal bak ah khan CDM sport team timi kha van dir colh kha si kanmah Hakha peng chungah cun e mah te nih khan atu tiang kha a van tawlrel a van tawlrel dih i cu cun CDM support sporting department zong kha a van cawlcang te kha a tawifiannak tein ka zawn i kan ṭhithruainak a tlangpi kha ka van langhter duhmi cu si. E ka zawn i hi tluk in kan cawlcangh khawhnak kan ṭuan khawhnak he a ruang bik cu mizapi nih na kan dirhkamhnak thawng in si ti zong kha van chim si ka duh. Cucaah hmailei ah hi nak in ṭhawng chin kan kal khawhnak ding ahcun kan dirhkamh rih ko u. Nan theih bantukin atu cu mipi dothlennak si bantukin mizapi he kan hram kan hram nan si kan hram kan hram a cah ahcun kan nih cu a tlu ding men kan si ti zong kha hika hmun in van chim chih ka duhmi si. Mah vial cu si tung si law ka lawm. Siseh, Jess kan i lawm taktak si. Nan rian tampi lak le nan buai cuahmah lio pi ah caan na vun kan tanh i na cungah lawmhnak tampi kan nei. Vai ah nunnak hmanh a thap mi nan si cang caah khan lawmhnak kha tam tuk vun chim kha vai ah nan sia lam a rem sual lo ti caah khan lawmhnak kha tampi kan chim lem lo i vai ah kan i lawmhnak cu na vun theihthiam lai ti zumhnak ka nei. Cun online zong khan bia rak kan hal u leh khawh kan vun zuam hna lai. I Rungtlang cu nan lak taktak cang ko lai maw timi zong kha a halmi zong nan tu hi Rungtlang laknak ding ah rung operation ca heh tiah fundraising kan tuah cuahmah a si timi te zong kha a karlak vun tanh ta ka duh i cun GS nih a tawi te ne tinan tam taktak information ceilak na kan pek tu kha kei hana cu ka thinphang pa i ralhrang nih an kan zoh piak pah lengmang fawn i na vun chimmi tete hna khan an vun tlaih khawh duakmi tete hna um sual ma ti zong ka vun ruat nain zei si zong ah khan a tlamtling tein report na kan pek. Keimah nih hoi nan si ka ruah lo leng khan na kan pek i kan i lawm tuk. E, Hakha CDF silole Hakha peng hi amah te rak i uk dih diam cang ko hi ta ti hi vun fianter ngai i siangkai mian kha thong nga leng kai an si ti bantuk in Hakha tu hi education lo le vei ah cawnnak ngei lo le vei lo pei fimthiamnak le hna kan tlai dih cang lai te ti lio zong khan thong nga thong ruk leng pi nih heh tiah fimcawnnak zong kha kan vun tuah chih khawhmi pawl tete hna kha keimah pumpak zong ka khuaruah zong a har i a lawmh zong kaa lawm timi te kha vun chim ta duak ka tu i comment kha tam tuk ko tu ahcun ka hrawh dih sual lai. Usiang nangmah nih a karlak ah vun tanh ta duak na duhmi. Hei cung ya tawite ka vun chim lai. Cung ya si lo te tuzan i phaisa kan hlutmi tete min te kha ka vun chim lai i tunai zong kan GS nih rak chim bantuk khan CDF Hakha he kan Kawl lam lei si ka Kalaymyo lam lei si a te khualtlawnnak lampi pahnih khuapi cu nan theih bantukin motor lam ah duh cu tax zong kha hei lak khawh ve si ko nain hi ni tiang ti kha tax an la bak lo timi ti kha na rak chimmi kha si. In hi ni tiang kum thum an kal nak ah hin mipi hna nanmah bantuk aa donnak neimi hna nih zakhat zahnih zathum ti bantuk in an rak chuahmi ti kha kan hei kuat ai ni tiang na cawmmi khi si. CDF ralkap tampi CDF Hakha cu CDF lakah Pathian thawng in si mu kan chim tikah khan i uanak pakhat man um lo i porhlawtnak zong um lo Pathian thawng in milu zong tam bik te tarual te kan si cun hriamnam ti zong ah Pathian thawng in Pathian a ṭha i kan neih chun te kan zalhmi tete hi tenthawi kan tong hraw lo i hriamnam hriamnam zong hin CDF ah cun nei pawl kan si ko timi te ka vun chim ka duh i mah ka vun chim duhnak ruang cu nanmah mipi hna nih nan i pek ruang ah a si timi te kha van langhter duhmi tu kha si. I atu zarh chungah kaa lawmh ngaingai mi cu kanmah EC hi ticket zuar ding hi minung pakhat ah zakhat hrawng kan i phaw dih hna i ima cun a lenglei in kan hawile tete nih khan a usiang ticket kan i zuar piak ve lai ti bantukin volunteer kanmah EC chungtel a si lomi nih nan ka timi kha kaa lawm taktak si. I a hlei in hika hin kan unaupa Cung Mang nih a rak ka chawnh ni te ticket rak ka kua ve ti ka vun kuat te vun ka zuar piak i an Khrihfabu mi i Baptist Church Texas ummi an si. 1420 man bak kha an rak ka cawk ca khan an cungah lawmnak hmasa bik vun chim ta ka duh. Mi Baptist Church member hna te nan zapi nan si lai lo a fel deuh min si ve lai cu te kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. A caw rih lomi pawl zong kha tu zan ah vun i thanh chin rak caw rih u timi te kha vun chim ka duh. Cun hika hin atu nai comment in CDF Hakha rak ṭanpi u tiah ca comment lawng kha vun ṭial vun ṭial lawng si loin phaisa vun theihmi hika an cung biak ceu kan ti khua vuang tu sianai ti zong dollar kan hnu zar zong zakhat man a ka cawk cang. Tuzan um kho le zakhat man vun cawk zahnih man a kan cawk ca kut vun bank piak ta rih usih. US dollar zahnih tim hi a tlawmmi si lo dawtnak um lo cun a ngah lomi si mu. Cun hika hin kan unau Tumsang ani hi a min kan hmuh lengmang mi si tlang aunak a ti dollar zahnih a rak run ṭhan caah khan kan i lawm tuk kut vun beng rih usih kan nih kan thim i kut beng tal ah kan ṭang ve lai ti kan i lawm tuk. Cun hika hin pakhat te vun chim ka duh ṭhan mi cu Dawtin Collection timi kha cheukhat nih cun an zoh pah lai i a min hika hin zei kan ti lai Rungtlang duhnak ca kaa tel ve lai rak ti ṭhan i cu hlan zong aa tel lengmang mi si dollar zahnih a rak rawn caah khan kan i lawm tuk Dawtin Collection se kan lawm tuk i mi tlawmte nih ral tei khawh si lo cun an zapi nan theih cia mi si kan zapi bawm hna usih. Atu ah ralkap lei zong le timhtuahnak nei ve kan nei ve Rungtlang kha khoika hmanh aa ṭhial lai lo mah ca khan rung operation te zumh ngamnak in kan au mi si kan ngamh bak Pathian kan i bochan caah te zei kan te lai ngaihthlem zong mi kan ṭhua lai lo kan ti cang kha kan nih cu Pathian bochan in hmai chadeh te bang kan ṭhuat hna lai kan ti ko caah khan mipi rak i tel hrimhrim mu zei kan ti lai kan nih kan in hne hna lo dawtnak in ral kan tu hna lai dawtnak in kan ṭuanṭi hna lai timi kha kan nih kan tlangtar si i Pathian zong kan umpi lai a Bawipa thawng kan tei lai timi kha kan motto kan i chiah cang caah khan zei kan ti lai cheukhat hi ni tiang hmanh khan te CDF Hakha cawlcanghnak a thei lomi kha a rak um si ma ca khan rungtla kan lak hlan lo cu hika hin kan team pawl kan au lai rak i tel hrimhrim mu a hnu ah zian kan chim ve lo rak thei usila kan i tel ve hnga ti kha um hlah seh. Rungtlang ah Memorial Park bantuk ma Independent Park kan tuah tikah khan US ram i khi dothlen lio i aa telmi hna vialte an min ting khat ting hi an ṭial kho bantuk khan nihin ni tiang aa telmi hi a thong hrawng hrang hmanh kan tling rih lo i kan i ṭial dih hna lai. Mah ruang rak tho ka tinak kha si lo. Hmailei nan tu nan fale he Laitlang nan tun tikah Hakha nan kal tikah E ka fa hi kar ki tel hi ka nu ka pa hi matin man rak i tel ti bantuk kha tuan bia si lai cu i tel bak hrimhrim mu thil tha si timi te kha tawi te cung ya ka vun lutai si tu zan kan zoh mi an chuak kan lawm tuk. Comment kha lpi pa pahnih hrawng ka vun rel piak ti hna lo te. Comment kha biapi ngai, comment a kan pe mi zong kan i lawm. Mah belte cu minung kan si ve ca khan a balai tuk in a kan soi ah khan cun kan lung cu ṭha ve lo ta. Bawi Suh hmanh nih a ṭanh mi kha ṭanh hna i a soi mi kha cu a thinhung pa ve ko cu kha bantuk a si. Tu lio cu thai pek cu an si. Cun pakhat te vun chim ka duhmi cu CNA hi a do tuk ah na kan ruah cheu khan kan do lo 20 peng mi kan si ka kan GS zong um kan president te zong hema tu le tu kal mi kan si. Ralkap zong ral kan tu ti ko. Mah belte cu CDF Hakha kan dirhmun sinak in kan dir hau rih timi kha atu nai zong vun chim ya khan tlawmpal te fund kha kan mah zong kha Chinland Council dir lai vun tia khan kan tha tho tuk ve hmun khat ah pe kan kal ko lai cu tiah phaisa khol zong kan vun dai thlang deuh i sana tiin atu kan dirhmun in voi khat ai fonh awk pi le voi khat a kal ti awk that rih tung lo tiah ram chung lei kan ralkap hna le kan hruaitu hna kan ti ca khan tu hi biatak tein kan rak cawl than mi si. Hika ral bak ah nan theih bantukin Rungtlang ah ral cu an um i kannih hi Rungtlang in 360 a kam hel ham ah khuasa dihmi le mipi himnak ca cawngmi kan si ca khan kan tel pi ṭhan u. Hmunkhat te ah kan ṭangṭi hna lai, ral kan tu hna lai, kan tei hna lai timi ti kha tawite ka vun chim khawhmi si selaw phaisa kha rak rawng rih bak ko timi te zong kha ka vun in sawm hna. Ka lawm. Siseu siang update na kan tuah piak i a nuam ngai. Update tam hin a nuam cu. E Henry na cha ha rum ro lang rua ka ti ko tu na kha. E Vaya Jacob pa zong tuzan cun na vun kan ṭhutpi kan i lawm. Jacob pa he CCN CNN si lo maw CCN he CEO bak si. E Rungtla ah thong ah cun toidornak ti he tihin manh caah cun a vun kan ṭhutpi tawn e. Jacob pa ti na cungah lamhnak tampi kan ngei chan awi tang cungah ti kha vun chim ta ka duh siseh a vei sin vei ah Online comment nan vun tuahmi te kha kan vun rel pah i question bantuk ngai a si tuk rua lo ti ka ruah caah khan ka vun lanhtak pah tawnmi kha si. Question taktak bantuk in khan nan kan halmi pawl kha cu a rel zong kan vun rel te lai. Question lei pawl kha cu Henry nih khan na duh le na vun pick up pah chih te lai te. Atu kha Henry caan ka vun pek ta lai. Henry kha naite kha na Facebook ka hmuh i Mizo holh zong a thiam huaha ding zong kan rel lo na rak men lo eh. Mizo holh zong he vai ah Mirang holh na na thiam do rua te ding hin na holh khawh ṭhiamṭhiam. E kha kha zeitindah Mizo holh bak na khan na va holh mi kha naite Mizoram ah na va phak timi kong he pehtlai in khan nangmah nih na siaremmi Mizo holh na thiamnak kong hna khua dah na va cawn ti bantuk zong kha vun tanh pan khan nangmah na siaherhmi mipi sinah tu kha kum 18 in kum 35 karlak cu ralhrang an lut dih cang le ti si ma kha ralhrang cun ma luh an i thim hnga ti bantuk kong tete le vei pawl kha nangmah na siaremmi kha mi panga pahra hrawng vun kan ruah ding khan ka vun in sawm ve. GS kha vun i din chung ta rih ta lo tiah saupi kha na vun chim i na ba lai tiah break kan vun pek ta bia se kan rak ra ṭhan ti lai. Siseh, tuzan caan ah Asia lei cun chun caan ah ti lai cu kanmah nih cun tuzan caan ah hi bantukin biachimnak caan ṭha ka hmuh i ka lawm. Caan kan petu cungah siseh, rak ngaimi vialte cungah siseh. Eh, tu lio kan boruak hi a biapi ngai. Mirang nih action is louder than the word in ti. Minung he zeiti kan biachim len aa dawhnak kan chim, a ṭhatnak kan chim, mipi nih fim tuk a cu a khan ti zong ah ti. Action ah tuahnak ah kan langhter lo cun zeihmanh santlai lo laka si. Ruahnak lawng si kha seh kuin ti lawng si. Sinain kan tuahnak cungah zeitindah kan tuah, zeitindah kan ṭuan timi cungah hin a lang atu Hakha CDF he kan soimi zong nan tam ngai. Pengtlang te hna cu timi zong kha nan tam ngai ko. Sinain atu ah zoh law kan rianṭuanmi tete he ramchung ramleng in rian kan ṭuan timi he duhsah tein lang thluahmah. Mi he Mirang nih an ti pengmi cu na rian hin uar bak hau an ti nih cu. Hmunthur phiak na si pek, lungput ṭawlmi na si pek, pastor na si pek, tamara na si pek, a zei a zei na va ṭuan zongah na rian hi na uar bak hau ti si. Cucaah cun atu lio ral kan doh cuahmah lio ah hin kan rian hi kan i uar bak hau. Ralkap kan si ah sport ṭha kan si kan rian kan i uar hau. Mifim nih an chimmi chungah ka uar ngaimi pakhat cu zeidah si tiah cun vawlei cungah nan i pehtlaihmi hna dihlak ah a naihniam bik hna cu pathum an um ti si. Vawleipi i na vawleipi hi minung simi papoh nih na vawleipi an daw biktu na vawleipi cu hodah si na nu si ti si. Cun advice an in pek tikah advice an petu khi vawlei cung a fim bik zong va si ko seh, siangpahrang zong va si ko seh, PhD a dihmi zong va si ko seh, zei bantuk lungput in an pek ti na thei bak lo ti su. Cucaah advice vawlei cung advice lakah a ṭha bikmi advice a pe khomi a ṭha bik a pe khomi pa cu hringtu pa hi si ti si. An hringtu na pa a hruh zongah a fim zongah mah pa nih an pekmi advice ka ṭha bik si ti si. Satan nih advice a pekmi te hna khi a ṭha tukmi lo nain leirawinak dawk a si. Laimi tampi mifim tiah ruahmi cathiam tiah ruahmi hna nih advice Sia Thang Cung nih a ka chimhmi tu tiang a kan chimhmi tu tiang ka lung a ummi cu tanghra rak awng ning law ka rumnak sau tuk cang lai ti. Tanghra ka rak awn ruangah tu tiang ka sifak ai ti. Tanghra ka awn ruangah ca ka chim, tanghra kan chimh hna ka lahkhah tlawmte. E, lahkhah kan pek zat lawng bak kan chimh hna. Mah ca cun tu tiang ka sifak ai, ca cun cusin ka phunnak hi si ti. Mah a bia kha tawite na tein sullam ngei taktak mi cu khapa kha cawngsia rak qualify bak lo mi si. Zeitluk zong va fim ko seh, tluk zong va thiam ko seh. Ram le miphun ca dawtnak ngei lomi minung si ma kha. Kha amah kha tahchunnak ah kan hei man lai ee. Cawngsia ka ṭuanmi hi lahkhah tlawmte kan pek caah pingia hi tor ngeih ko natein lahkhah kan pek zet bak kan chimh hna timi kha cu business si ma kha ram le miphun dawtnak a tel lomi si. Kan fale hi ca thiam hna seh, fim hna seh, tanghra ong hna seh, catang sang sang kai hna seh, ṭekkatun kai tik zongah ningzak hmualpho lo in um hna seh, fim bak hna seh ti ruahnak ngei lomi nih cawngsia rak ṭuan kha Amah nih cun fiang tein a ka chimh amah bantuk minung kha Kawlram ah minung zah dan rak um lai mu. Atu Chin brother pa nih khin nitlang to pa rak chimmi cu bia sawsawh te lo na ten atu tiang ka ruahter pengmi zei si ti ahcun pastor te hna mi zakip nih ṭuan ding si lo te tu zan caan ah hruaitu kong kan i ceih cang mu. Hruaitu cu phunphun kan um cu Khrihfa upa si pek, pastor si pek, nangan si pek, hruaitu raltuknak ah si pek. Pastor te hna thlarau tlau a dawmi mi thlarau dawmi lawng bak nih ṭuan ding si ti rak ti. Cawng saya zong hi miphun dawmi lawng i rak ṭuan ding si ti. Dr. David Van Bik 1995 za na thawng chim an thiah. Hlan ah cun te Zei rian dah na ṭuan ti pastor tiah khan cun oh hi pa hi Pathian rian pei ṭuan hi tiah ruah khawh si ti atu chan cun si ti lo ti. Zei rian dah na ṭuan ti pastor ti cun oh mah pa hi Pathian rian ma ṭuan ma Khrihfabu rian timi kha ruah hau cang ti. Nihin ni caan ah US ah Laitlang kong kan ceih lai kan ti tikah hruaitu meeting kan tuah tik pastor kan sun zapi te tu zong Indiana BT meeting tuah lio mu. Sinah idea ṭha ṭha chuah tikah mah pumpak thangṭhat kawlnak te hna, mah larnak te hna, cun mah ca miakmi paohpaoh kha business, business sim kha dawtnak si lo. Satan nih Adam kha le Eve kha idea ṭhaṭha pek hna. Pathian nih mah thingthei he ei hlah an ti hna maw ayo nan fim lai nan i dawh lai amah bantuk nan si lai. Nu nih thingthei kha zoh tikah ah ya Satan chimmi cu men lo ah Pathian nak chimmi ah dan ngai ṭung. Thingthei kha a zoh tikah mithlan tuk cang te, mitthi tuk cang te lai Baibal khan zoh ṭhan lo. Satan nih chimmi kha uar tuk cang. Sinain advice ṭha taktak a pemi cu a pa a Pathian zungzal nungmi Pathian khi si. Ei hlah nan ei cu nan thi lai ti tu kha tuk a si. Cucaah cun nihin Rungtlang au thawng zongah a lenglei saya nan ṭuan lenmi advice kan pekmi kha an kher lo. Zeihmanh kan rel lo. Zei ruangah Hakha peng dawtu cu Hakha peng Hakha peng peng si cu. Hakha peng kan fale a dawtu hna cu Hakha Hakha peng mi nih kan si ko. Cucaah cun tuzaan caan ah rak ngaimi Hakha peng vialte kan fale caah ral a tumi hna caah ruahnak ṭha na ngaih dawtnak sernak na rak chuah bak. A cu si lo e mah bia hi ka chim ahcun mi nih fim rak ka ti hna seh hi bantuk pengtlang ah zeiti a buaimi kha rak i thel len hlah kan in herh hna lo. Atu kan in herhmi hna cu thazaang chuah bakmi, dawtnak ngei bakmi, zaangfahnak thinlung ngeimi, ral tei zong duh bakmi kan fa kan nau le an rawlṭam sual lai, an ti hal sual lai ti zawnruahnak ngeimi ruahnak chuah kho min um cu ruahnak ṭhaṭha dawtnak aa tel lomi na dawtnak aa tel bakmi ruahnak ṭhami kha kan herh hna. Pahnihnak, vawlei cung i trusted person, trusted person, the most trusted person, zumh awk a tlak bikmi cu na unau bak si ti cu. Na unau nak ke rinhchanh awk a tlak deuhmi midang um lo ti si. Cucaah cun atu ah ral na duh zongah na duh lo zongah ralkap na tlak hau cang timi a min an chuahmi thana ka uar bak. Kanmah nih rak chuah ding sana tein kanmah ti tikah mu CDF nih rak chuah ding sana tein a ṭha lo. Minung cu duh thimnak kan ngei kan tin an rak chuah lo kan chuah lo. Sin atu cu na duh zong na duh lo zong ralkap na tla cang lai. Hakha na duh ti paoh in a kei cu ral tuk huam lo ral tuk hua tan lo tiah zu ding sai ni song na duh ti um kho ti lo. Min Aung Hlaing nih ming chuah cang kum 18 in kum 30 le kum nga kar pa si ahcun nu si ahcun kum 18 in 20 le kum 7 kar ralkap na tla cang lai an ti tikah hin na duh na lo lo in ba Min Aung Hlaing ralkap mipi thattu mipi inn duahtu mipi hrawktu Kawlram pumpuluk minung nih huatmi rian naa thim lai asilole ya pasal mak si lo nusal mak si lo ka unau hna an thi cun ka thi ve lai ka unau hna an har cun ka har ve lai ka unau hna an i nuamh cun kan i nuam ve lai ka unau hna ca bochan awk tlak bak ka si lai timi Hakha CDF ah man an luh lai Hakha peng vialte na ah Hakha C Hakha CDF cu si kho lo CNA tel tak ka luh lai khuazei dah na luh lai na thim hau cang na duh zong na duh lo zong na thim hau cang silo la ah zam ko ning ti te na thim lai kan ngakchiat lio ah saktalam ah khan ngakchiat lio tiang tlangval ko cang ah ka hawi le pahnih unau zin bak an si keimah he pathum unau tlung a dawmi kan si hika kan mah thi pawl le cun a thi rih lo mi nih cun thei le mu tampi cun nung rih ko lai kha pa nih kan ngiar cu rak kan ngiar hlah law kan ti cu duh lo kan i ṭhuat taktak ciammam hna cu an zam dih ko hawi lakah pakhat hnu pakhat zam ko cu unau si lo cu hawikom so theih hnga ka sawn su an zam tak dih a donghnak cun kan ṭhuat amah tu kha cei te tak cu zei ruangah kan nih kha kawi lakah unau zin bak an si ke zong kha ngakchia ten ei ei ti ding ti ṭhang ti it ti kan si unau bantuk a domi kan si kan i zam tak ti lo ka chim duhmi cu si trusted person the most trusted person cu unau zin bak an si Vom hmanh nih putu khi ṭih hna lo ti si, unau cu ṭih bak hna ti si. An thih zong an nun zong ah an i ṭanpi lai. Tunai Jesus nih Jesus nih chim ka uar tak keimah kha lai zong tampi ka pek rak pe cio. Jesus nih chimmi khan kan ralkap chung, kan hawile chungah, kan unau chungah an thih tikah zeidah kan tuah? An ruak hram bak ah kan dir i tassa sure kawl holh cun mu. Tassa sure bia kan i kam. Ka kawi, ka u, ka nau, na nunnak na pek cang a tangmi lo ma e. Kanmah nih dongh tiang kan ṭuan bak lai timi bia kan i kam ti cu mu. Unau si cu lungfak cu. Ka siapa nih ka chim tang hra lio kan siapa tu Hakha ko kan i chawn pah lengmang. Kha a naupa kha ralkap tla ti, a upa sorry upa kha tla ti. Unau pahnih lawng bak an si ti. A pa nih khan u kal cang, nang cu inn am ko. Na u kal he za ko cang pahnih te lawng na si pakhat cu inn nan hau te duh bak lo te naupa nih khan ka upa kal cang cun ra inn cun ka tuah lai ka kal bak ve hau ti kal ti makhas cu the most trusted person in this world is your brother timi cu makhas cu na ṭih taktak mi minung ṭhu an ti na ṭhu le diar an ti le diar mi pa zong nih khan na naupa beng sen um kho bak lai lo nam zong na soh ko lai lung zong na cheh ko lai zei ruangah minung cu kan lungfah cang hnu cu hmang ṭih ti lo cu Kan thin hun cang hnu hming ti lo cu. A cu si lo online tuk tak mah pa khi hrok hrol si ti au tuk tak kha cu nangmah le nangmah te khi ruat ṭhan hmanh zeihmanh ka si lo timi kha na theih ko lai. Vawlei cung minung phunthum chung hin mi kong ah buai tuk mi zeihmanh si bak lo mi si ti cu. Atu lio i a cangmi kong ah buaimi khi taman lu pawl te sinan idea ṭha ṭha chuahmi kha mah bantuk minung kha vawlei cungah hin ram zakip miphun zakip nih an herhmi hna cu si ti si. Kan bia sau tuk sual lai caah tuzan caan ah chim ka duhmi cu minung nih hin hruaitu US kan sia, Europe kan sia, Australia sa khuazei kan si, khuazei kan um zongah hruaitu vialte hna nih kan ram le kan miphun ca dawtnak kan ngei taktak ma timi hi question cu si. Zei ruang dah ral kan tuk hlan ah ram a daw bantuk in bia ṭha chimmi pawl tu nan tlau dih. Mah hna pawl kha business timi cu benefit mah ca benefit um ti lo a tlaumi pawl Bawi Jesuh zultu zong kan tlau dih tak cu maka Bawi Jesuh kha an zulh ciammam i an uar tuk Bawi Jesuh kha camh thiam cun i cu ticung te hna kal mizaw te hna dam te hna an uar tuk cu an zulh ma kha a thong thong nin zulh an tlau dih ṭhan mah na pawl kha zei ruangah anmah ca amiak an hmuh leh cangka te khan tlau dih hna mizaw pawl nin zulh dam an duh tuk cu a kan damter lai tin thei damter hna tlau a rawlṭam min zulh a dak hna an tlau khuaruahhar thil tuah mi a tuah mi pawl hmuh duh min zulh an tlau ṭhan benefit benefit duhmi pawl an si ma hna pawl kha mah pumpak ca lawng a ruatmi hna pawl sihmanhsehlaw a thih tiang a zultu taktak hna pawl kha hi pa ka zulh lo cun amah lawng hi Pathian si amah lawng hi zulh awk tlakmi si amah lawng hi ka dawtu si mah pa cu ka dawt bak hau ve timi pawl lawng nih kan zulh cu dongh tiang nihin ni tiang atu kan ram la kan miphun raltho taktak phaisa thawh hau cang Thazaang chuah hau cang. Mah i naa thuh ahcun nangmah le nangmah te kha question na ṭan men. Na unau cung a dawtnak na ngei tak ma, na miphun cung a dawtnak na ngei tak ma timi kha. Cucaah cun atu zongah lamhat kan rak zuar. Cheukhat cu hnek khawh zong nan si lo mu. Kanmah kan Khrihfabu chungah ka zuar khawhmi hi tlawm ngai. Kei hi lamhat kha khoi zihnih le 40 hrawng ti. Khoika dah ka zuar? Ka phone kha ka zoh oh hi pa hi Hakha si. Hi pa hi cu ka chawnh lai ka bia ka lal lo hawikom kan si ka kom lio ah. Aa dawmi kan si. Chawnh hna ho man kan al lo mu. An min kha pakhat hnu pakhat van chim cun sau lai ca mu pastor an si hawikom an si. Zei ruangah dah mah hna pawl nih khan thangzang an chuah tiah cun tangka an ngeih tuk ruang a si hlei lo. Atu ka chim bantuk trusted person cu kan unau an si timi kha si. Unau lai hritlaih ruangah dawtnak ngeih ruang chuahmi si. Mi zakip nih chuah lo tu Hakha CDF bawmhnak ah hin kan holh aa khat mi kip zong an chuah hlei lo. Cucaah cun raltei kan duh raltei kan duh tiah kan chim cio. Pengtlang ah ti te hna cu a hme tuk an in ti ti sia. Pengtlang cu a bi tuk a hme tuk timi kha midang sin tah nan thawh hlei cio ma? Na chuahpi na unau na chungkhar cung hmanh ah dawtnak zaangfahnak na ngeih lo na thawh cun ka dang cun na thawh bak lai lo na thawh hmanh ah vel le si mak cu na lungtak zong si lai lo ma khan a fian bak hau. Cucaah cun Hakha CDF hi a hme te lo kan hnu lei ah Hakha CDF president pa nih chim cang Laitlang hriamtlam hriamtlai mi hlei sarih kan um. Hakha tluk a ṭhawngmi hin um hnga ti ko kha. Sin e han yin la nga la kan si lai ti kha mu. Fimnak lei zong Hakha CDF cu paza an si. Raltuknak lei zong paral ṭha bak an si. Mino tete. Ca lei zong computer tlai khomi. Chan tiluan dawi khomi. Kha kan ram i thlang seh siang na kai colh le zong tek ka tu kai kho ding mi. Paza za pe fim fim mino tete. Atu kan ram buai hlah sehlaw innchungkhar khar nu le pa nih bochan dingmi kan si. An duh le cu Malaysia an kal lai rian ṭuan lai. Inn ah nu le pa phaisa kuai kho kua kho nga dingmi. A sui ah ṭha sehlaw a sui ah rian ṭuan zongah nu le pa cawm kho dingmi chungkhar zohkhenh kho dingmi. Zei ruang dah hriamnam nih tlaih ramlak an um khua an sak inn le lo an kaltak chungkhar an kaltak innpa cingla rualchan vialte an kaltak dih hna. Ram le miphun dawt ruang a si. Nang le kei zong nang le kei zong hi bantuk kan u kan nau hna nih ral tuk lio ah bawmh kan herh ve kan bawmh kan bawmh hrim hna hau. Thazaang kan chuah hrim hau. Ka motor rawk ciammam eh kan inn pawng pa maw ka chimh hnga si lo le Laimi motor thiam ser thiammi pahnih nan mah cu maw ka chimh hna hnga asilole motor to ong thiammi tham cu ka hen vai to ong thiammi company num ko e hodah ka chawnh hnga timi kha khua ka ruat zingka panga si zingka panga si lai pa khai chon ning lo ramin ko la na tho ri lo te ka ruat company chon hna ning la ni cha pasri priat an rian tuan chan si rian tuan ka nau chia di le te ka ruat mah bantuk harnak kan in taktak ni ah cun kan u kan nau zin silola kan hawikom ṭha kha kan pawng song kan au le ra ko la i lio song ra ko la zeidah ka chim duh ti cun atu bawmhnak kha bawmhnak kan cat deng mu sinan Khrihfa kan cat la lo Khrihfa kan si Pathian cu tum chop Pathian si zeitik man an chia bal lo mi Pathian si atu ah ralkap hna zong nan lungre thei bak lo a cia bal lomi Pathian biami kan si. Chingman Lazaruh thi yan a cia te cia ne mam lo. Lazaruh ca zong cia lo. A thi ciami Lazaruh ca zong cia lo. Jesuh Khrih phan Lazaruh zong tho ṭhan. Cucaah cun harnak zong nih ko lai nan lungdong bak hlah. Nan lungdong hlah. Pathian cu a cingmi Pathian si. Kan pa si. Cucaah nan ca hin bawmtu nan hnu len chiah piak peng ko hna. Cucun kan bia sual lai caah vawlei cungah advice ṭha bik kan pe khotu cu mifim fim an si lo. Ruahnak ṭha ṭha chuah khomi zong an si lo. Dawtnak zaangfahnak a ngeimi kan cungah pa hringtu pa si lo le kan fale cungah hringtu pa bantuk dawtnak ngeimi hna kha advisor ṭha bik an si. A kan daw bik tu cu kan nu le an si thlan in campiak peng hna, mitthli an kuk mil thlan in campiak peng hna. An tuah khawh bik mi zeizong vialte sertu sin Pathian sin thlan in campiak peng. Dawtnak sim kha prayer is the voice of the faith in ti marang ne. Zumhnak i aw au thawng cu thlacamnak hi si ti si. Caan pek thlan in campiak pek hna nin dawt tuk hna, thi sual lai, kuan nih khen sual hna lai. Him tein um hna seh, Pathian nih fimnak pe hna seh, ralṭhatnak pe hna seh, thlan in campiak peng. Zumh awk a tlak bik mi cu kan unau an si. Me peng kan unau, Senthang peng kan unau, Hakha kan unau, Zokhua peng kan unau. Mah i a pin lei cu Chin in va kal cang hai ti. Chin nih kan unau. Dawtnak cio cio zong unau zin le unau hlat deuh le theih hngalh cu a dang deuh cu. Cucaah cun tuzan caan ah nang ngai i kong kan chim hlah, ṭawl hlan i kong kan chim. Nihin ni caan ah Hakha peng vialte zei ruangah dah khi tluk khin kan zoh kan khet ti ahcun unau Kawl ralkap tham cu unau si ṭung lo. Zeidang tuah awk theih lo lahkhah einak sawsawh ṭuan min si. Atu zong ya thawngpang kan theih dih khawh. Kan ram chung a su kan kan kanmah le kan khua cia su kha lungbiak in pawng thlan chung lungbiak in pawng thlan lakah meithal ngan pin chiah chu mu len na chi kha thlan lio gospel fungvein rak puahnak kanmah kan ngakchiat lio fungvein puahnak atu cun gospel biak an sang ka khan ralkap an um Hakha cem hmun ah ralkap an um an i ṭhuan ha thawngpang kan theih dih zei ruang tu thawngpang khan kan theih dih khawh colh mipi vialte zong kha Hakha CDF an si Hakha mi vialte kha cucaah cun mah hna thawngpang kan theihnak hna kha an mei ah an mit ah meithal um seh law an kut ah meithal um seh law an hnu len ṭhuat dih hna lai atu zong ah Hakha Rungtlang te hna cun tlawm te cu Hakha Rungtlang ralkap te hna cun tlawm tuk tikah ho nih dah bawmh an i thawh Kawl lei zong rak kai kho ti lo Thantlang ta dakaw pakul hrawng an va kir ṭhan ti si mu cun atu ah khin Hakha Rungtlang nih theih ding simi cu kulh dih cang hna cu Zokhua peng Me peng Hakha Senthang kan kulh dih cang hna thlanglei in Khi Kachin in Naka in Sakaing Ṭaing Kalaymyo in KIA pawl khi an tor rih. Kayin Kayan si rih. Shan lei si rih. A lam kip in kan ṭhuat hna lai. Hakha khi cu Hakha nan lak cang lo, Hakha nan lak cang lo ti te cu te hal awk zong tlak mi khi si lo. A ken kip khin atu khan dang khan vun i ṭhuat colh dih si lo Hakha tam khi cu. Hakha minung vialte khi ralkap huatu lawng te kan si. Min Aung Hlaing huatu lawng te kan si. Min Aung Hlaing doh ding a ready lawng te kan si. Acu chap chap be kum hlei riat in kum 20 le kum pawl nu pawl ralkap nan tlau au hei ti. Kum 18 in kum 30 le kum nga kar pa pawl ralkap tlak ho nih dah tlak lai? Tawng sa rian cu hmanh nih tikha chiah tak mi rian si. Mi harnak va pek. Mi inn le lo va duah. Teih um lo taktak mi rian tawng sa min an huam lo mi rian kan ṭuan cu. Man tu ron nih dah ṭuan lai. An in tlaih khawh mi nin luhter hna sual mi nan um si zong Hakha nin chia hna lo. Ke si ṭan in kuat hna lai. Kachin ram man in kuat hna lai, Shan ram man in kuat hna lai, Karen ram man in kuat hna lai. Bom kawl tuan in hman hna lai, hman in thlah hna lai, bom nan puah hna lai. Ho hman lut hlah, pakhat hman lut hlah. Cun a zam zong zam bak hlah. Na unau si ruang na zam tak lai. Unau a zam tak mi cu ti unau ti awk zong nan tlak ti lo. Na unau zam tak hlah. Na unau nih hriam a tlaih lio tlai ve bak. Thim ding pathum lawng na ngei. Zam, Min Aung Hlaing. Ralkap duh zongah duh lo zongah luh si lo le lungtho tein pa mak si ve lo, nusal mak si ve lo, pasal mak si ve lo. Lu duh. Hakha CDF ah. Hakha CDF lut cu ka duh lo ti la CNA lut. A neih niam bikmi na unau yin an umnak cu Hakha CDF si Hakha peng ca cun. Cucaah cun a rak ngai min in siah hika zawn le thazaang chuah min in siah kan ram le kan miphun caah thazaang chuah khawh zuam cio rih hna usih. Kan bia sau tuk sual lai tampi ka lawm e. Pe herh si lang pe ṭhan te lai tampi ka lawm. Tu cu Sandy, a kan i lawm. A ngaih nuam. E, lungthin chung i ummi bia chim hi Zeintila hmual a ngei khun ti si. Na lungthin chung ummi bia, naa biatakmi bia kha na van chim caah khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Ṭen kan hau, unau nakin aa daw khomi le unau le unau tluk i zumh awk tlakmi hi kan um lo tiah na vun timi te kha a ṭha tuk kan i lawm tuk. Ralhrang nih kum 18 30 le kar nga karlak i hramhram luhter timhmi hna zong kha a rannak in CDF maw nan luh lai atu nai Henry chim bantuk kha CDF nan luh duh lo le CNA maw ti bantuk kha nan i tuak zok hau timi te kha Henry a vun chimmi ah khan vun vun char lok ta ka duh i siseh tu hi pukep nangmah kan pek hlan deuh te ah Jacob pa he CEO he vai ah caan ka vun pe ta lai i biahal ding hoi na GS kan GS hi ṭhut lio si te. Lalpi pa update ka vun tan ta lai pakhat te. Update na ke vun tan ko. Tuzan i bia zong ngeih pa hau cun phaisa zong kha kan herh ngai ngai mi kha phaisa si phaisa lo cun si Laitlang ah le lo te. Lalpi pa ka caan ka caan ka pe duh hlah duh sa te na bia duh hnu piah. Okay, okay. Bawi Bik pa timi ne Bawi Bik pa Ruan khua nih dollar 100 a rawn kan i lawm tuk kan lawm tau seh peng nak te kan i lawm tuk kan i lawm tuk tu lio ca hlei cin khacang man kai di chiti man kai di e dollar 100 nih cun zeidah chuak lai kan ti cun tam ngai chuak te a facang tam ngai tun ka cawk khawh lai rak i tel lo tampi cun a Henry kong ti kha tlawmpal ti kha a soi tawk zong nan um a uar tawk zong nan um i minung phung si pakhat te vun chim ka duhmi cu kan hnulei kha kan thlacamnak le ka men na kha lar ngai ko vun pe ka duhmi cu online lawng ah thla cam lo timi kha chim ka duh a herh bak ahcun kan ralkap na a hmunhma tiang ah thla ka va cam piak hna lai tiah aa thawh a kalmi bak si timi kha chim ka duh. Online kan au solo tu nai chim bantuk khan hawi cun chim online chim taktak an thiam taktak na te a tak ah khan lo bia man i pherh cu zei thil a man an tuah lem lo cu i tuzan zong he nai zong kha thla cam dih hnu ah khan Laitlang in kan ralkap nan um hmun te bak thla ka va cam piak hna lai kan ti a va kalmi si maw tha te kan chim hna Pathian thawng a rak kir cang i ani hi a bia a chimmi lawng si lo tuahsernak zong langhtermi si phaisa zong nikum lei zong tampi thawh mi si timi kha chim ka duh tu zan zong ah hin phaisa amah pumpak le dollar 100 a rak rawn chih ca khan lawmnak kut chim ne vun bank piak ta seh kan i lawm tuk siseh lalpi pa ka lawm. Siseh ni lawm thawngṭha na vun kan thanh usiang. Nangmah na ṭhut lengmang hau rua nangmah ṭhut zan paoh hin tangka lutmi tam vun ti hau. Zei si zong ah kan i lawm. Rung rung Hakha nan dawt a si. Hakha dawt cu Chimpi ne nan dawt khas ko Chinram nan dawt khas ko. Ceih lo ceih va tiah Hakha he Chinram bak cu kan si ko Hakha CDF, CDF hi mu miphun kan tling. Kan ralbawi pawl zong kan hruaitu zong tikhan cu ṭhup in a ruang cu Hakha cu Chinram i khualipi si caah Falam kan um, Tedim kan um, Tonzang kan um, cun Thantlang kan um te Mindat Kanpetlet kan um ti bantuk kha kan si hna i Chinram timi cu Chin ralkap timi cu Hakha CDF hi kan si ti tluk ding khi chim khawh si timi te kha a karlak vun chim vun tanh ta lok ka duh i zeikhom siah ka hin Pukep sinah caan kan pe le tu he Vai ah na um har cang rua ka ti Pukep e nangmah nih na siarem mi paoh atu kan chim bantuk cu rung kan la cang lai ti si rung rung kan ṭhio lai ti cu si kaw rung ṭhio he a cu diam cang ko lo maw ti kha an vun ti cio a cu deuh rih lo timi hna an um kum 18 kum 30 le kum nga karlak zong cu ralhrang ah nan lu hau ti bantuk i vun i tlerkhawn a si tikah khan nai zong cu Hakha kan CDF pawl zong kha heh tiah ralhrang pawl a bawmtu maw ralhrang umnak quota maw hei ti palek zung maw ti bantuk kha an va den len mi kha tah nangmah zeitin na hmuh cun na siaherhmi pawl tuzan ah nangmah nih mipi sinah ti Laitlang Hakha i ummi mipi sinah seh cun ramleng ummi Hakha dawtu vialte sinah na chim duhmi tete kha vun chimnak kan vun pek le mah cun ka hin kan GS lei ah khan biahalnak tete kan vun tanh ṭhan ti le Pukep nangmah caan ka vun pek. Si. Ah, caan ṭha kan hmuh caah a hmasa bik ah Pathian min kan thangṭhat. Cun caan a ka pemi nan cungah kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Chanchan hi kei va ka luh caan poah lut hi ka biachimmi hi kei hi a hrang pah e. Chanchan hmai hi ka khap sasai lo amah tu hi. E, tuzan hi ka catlang tar bik i a tlangtar bik i chim ka duhmi cu ral ma kan tuk lai maw cozah dah kan kawl lai timi si lai. Ca hi nan ṭial cio i ka thawk colh lai caan sau tuk lak awk ṭhat lo caah e hmasa bik ah a ṭhami um cun i lak u timi kha chim ka duh. Cun a ṭha lomi kan chim sualmi a um ahcun hlonh colh u. Nan lung chung zong ai chiah hlah u. A ruang cu kanmah le kan lung ummi te kan rak chimmi si lai. Mi zong nih an kan forh lo i aho zong nih an kan fial lo i kanmah le kan i pek ning le ram le miphun caah rian kan ṭuan ning le kan hmuh ning tein khan kan rak chim lai tuzan hi. E, bianem cu si lai lo. A hramthawk bik. Bianem cu ka chim bak lai lo tiin a ruang cu a phu phun hi kan ha zong ah aa tlum mi um aa tlum lo mi um thil hi a tam tuk hi a chuak. Cucaah cun hi hi kan chim cio lo ahcun kan lungthin hi a dam lai lo timi kha ka lungthin chungah hin fak tuk in rian ṭuan mi si. Cucaah cun tuzan hi zei paoh si ah chim kho ve ding in ka hin kan upa te nih caan an vu kan serpiak caah hin ka lawm. E ka chim dih cun ka lung zong kha a vun dam deuh men lai ti zong kha zumhnak ka ngei. E cucaah cun ka lung ummi paohpaoh kha ka vun thuat thluahmah ko lai. E a reng nawn zong in rak ngai ve u. Cun vai a hmuh zia zong kha rak thiam ve u ti kha chim ka duh mi si. A hau hmenh kan hnor bak na le lo i ka hmuh ning te ka chim lai. E ka hin Henry nih kum 18 in kum 30 le kum nga karlak kha tahchunhnak phunphun he chim e nan lungfiang ko lai. Ka hin kan GS nih kan ram Hakha CDF thutdirnak kong vialte a chim dih nan i fiang lai. Cun kan president nih chim ka hin Lalpipa nih update tlawmpal a hun tuah. Cun kan chim lengmang i nan lungfiang ko lai. Asinain zei ruang ah dah nihin ni ah hin lungfiang lo nel nulpi hin khua nan sak ṭheo? Vui zeizat dah Rungtlang au thawng in kan chim cang le vui zeizat dah ca an chuah cang. Zei ruang ah dah lungfiang lo nel nulpin hin khua kan sak i kan thut kan dir theo. Kan duh bikmi Halkha CDF nih kan duh bikmi hi Min Aung Hlaing ral tei si timi kha lambar one a kan chiahmi si hi. Atu hin. Cucaah cun Min Aung Hlaing ral cu khuazei ah dah an um? Khuazei ah dah kan tuk lai? Nihin ni ah hin vun i ruat cio hmanh u. Ralkap vialte, Lairam ralkap vialte, khuazei ah dah ral um, khuazei ah dah ral kan tuk lai, khuazei ah dah Min Aung Hlaing ral hi kan do lai. Chinland Council ah hin ma Min Aung Hlaing ral um. Cozah der ah hin ma Min Aung Hlaing ral um. Min Aung Hlaing ral hi pei kan tei hmasat lai i cozah cu nan ser lai cu. Cozah hi Halkha CDF nih kan in cu bak hna le lo. Keimah ka dirhmun. Ral kan tei in cozah nan mah tein nan, nan, nan ser te ko lai. Ral hi tei hmasat hna usih. Ral tei loin a phun kha ruahnak ngei hlah u. Min Aung Hlaing ral hi khuazei ah dah um? Laitlang khualipi bik Halkha si. Halkha ah Rungtlang ah ralkap tol le cheng an um. Hriamnam ṭhaṭha he chuak ngatu CDF ralkap vialte hriam a tlaimi minung vialte chuak u. Halkha khi tu ngatu. Mah cu cu pei Chinram nan lak cu si lai cu. Chinram ah khuazei dah khualipi bik Halkha si. Laitlang khualipi bik Halkha si. Halkha nan lak hlan ah khuazei dah nan, nan, nan va tuk lai. Halkha khi nan zapi tein ralkap a simi paohpaoh Min Aung Hlaing raldo aa timmi paohpaoh nih nan zapi tein tu Rungtlang khi atu kan i timmi hi nan zapi tein chuah i zuam u ral tuk ah hin. Pathian nih kan zaangfah seh a reng taktak in Rungtlang hi lau si law Chinram vialte cu a dai dih lai ti ka zumh ko. Laitlang khuali Laitlang hi cu a dai dih cikcek lai. Khuazei hmanh tuk an hau ti lai lo. Anmah tein a rak kir dih ding an si. Cucaah cun nihin ni ah hin cu e kha e a phunphun e cozah ma cu ma cu ser hau e cu cin one comment na ba chiat e cu e kha ba ngia ti hi pakhat hmet chim til hau ral hi tu ral hi tu Min Aung Hlaing ral hi tu nan tei hnu lawng ah hi thil hi nan chim te lai. Cozah ṭhaṭha zong nan derh te lai. Hi nak zong hin nan fim deuh lai i cozah ṭhaṭha nan derh te lai. Nihin ni ah kan i tinh bikmi cu cozah tei si. Kawlram cozah tei. Cozah phunphun derh u si law ral kan do lo cun zeitindah Kawlram cozah kan tei lai? Ral donak lawnglawng hi Pathian nih a kan umpi lai i teinak kan hmuh lawnglawng ah hin cozah hi kan tei lai. A hmaan tein ṭha tein ruat hmanh u. Cu e kha e ba ngia e nan i fon e fon lo e ti zong tam tuk chim hlah. Nanmah le nan umnak ral um lo a umnak ral umnak nan kal u. Buk hngak zong tam tuk i chiah hlah. Ral tuk aa timmi paoh nan zapi tein ral tuk phaw ral umnak paoh a kal u. Zeidah nan tuah? Cozah hin ma ral kan tei lai. Cozah cu za thongkhat zong ser u law Min Aung Hlaing ral nan tuk lo cun nan tei lai lo. Min Aung Hlaing nih aa tinh bikmi Laimi hlen a kan duh bikmi cu a kan hlen ning hi nan thei lo. Anmah le anmah ka tukter dih te hna lai i anmah tein an i tu dih lai i anmah tein an i that dih te ko lai ti hi dawk ah bawhmi si cu. Cucaah cun hriam aa tlaihmi minung paohpaoh ralkap a tlami he hriam aa tlaihmi a tlaimi paohpaoh ral umnak ah kal u, Min Aung Hlaing ral do u. Laitlang khualipi bik ah Halkha si, Halkha ah atu nan hmu ko he kan catlang tar he rung operation kan i manh deng cang. Chuak u. Ralkap ralkap a simi paoh chuak u. Halkha hi nan lak hmasat a hau. Halkha in dawkaw Thlantlang khin an kal cu. Halkha in dawkaw khin khuate an kal cu. Nihin ni ah Halkha CDF hoi na zeidah ka cun ka cun nan kal lo a cu e kha ba ngia ti hlah. Halkha CDF um hna sal hlah sal aw Halkha peng khuate khi an thi dih deng cang lai. Nan thei lo. Halkha peng CDF eh Halkha peng khuate vialte khi ralkap an um dih cang lai i an vok le an ar le an minung le an inn le an lo tiang in a tuar dih lai. Nihin ni ah zei ruang ah dah Halkha kan tuk lai lo? A biapi bik. Biakinn kip ah an thu an diar, rawl an chuang, an du a zu an ding, an duh ning paoh in khua a sami minung hi rian an zoh sawsawh hna. Ralkap cozah ser lawng te i ral do lo cun mah vialte minung hi biakinn chungah a duh paoh khua sami hi zeitindah nan, nan zoh khawh hna? Khrihfa aa timi paoh ral do a chuak u nan zapi te tar he no he. Yes. Nihin ni ah kan biakinn chungah a ummi minung vialte Min Aung Hlaing ralkap vialte khuasami hi Khrihfa a simi paohpaoh kan zapi tein tar he no he Laimi dihlak chuak hna usih ral do ah nu he pa he ka chim cang kha Halkha a simi paoh a hlei in thalpak le thalphiar nan i chiah cio lai nan inn i rami paoh nan rak kah hna lai tiah kan hnu lei ah ka chim cang kha atu i kum 18 in 35 karlak cazin lami kha meithal rak ngei u law rak kap hna u law a dih ma kha a ho a ho kan unau si zongah rak that hna u mah bantuk minung kha Kei cu ma bantuk ka duh lo. Ram rian kan tuan, kan tuan vek vek ahcun ral kan do hau. Nihin ni ah a mi zei paoh a cozah cu za thongkhat zong ser thluahmah hmanh u. Min Aung Hlaing ral nan do lo cun zeitik hmanh ah nan tei lai lo. Kanmah le kanmah tu kha kan i seh chin lengmang lai i kan i seh chin lengmang lai i mah tilcum le mah zangcum kan lo lai. Phungthluk bia. Tha tein ngai u. Ral hi biatak tein kan do hau. Mi kan i soi caan si lo. Kanmah le kan umnak cio kan khua i ralkap ummi kha heh tiah rak tu hna u sih. Raltuk ah a um lomi khua kha raltuknak a umnak ah heh tiah tlung u. Mipi nih kan in bawmhmi hna thil vialte kha raltuknak ah hmang u. Mitleknak ah hmang hlah u. Sazawhnak zong ah hmang hlah u. I cawngianak zong ah hmang hlah u. Cu lawnglawng ahcun nihin ni ah kan dothlennak hi a ṭha hnga ding si. Nang cu e kha e, nang e cutin khatin e CDF cu e kha e ba nya i soi hlah usih. Kan i tinhmi kan zapi tein kan i tinhmi Min Aung Hlaing ralkap do si. Do aa tim lomi paoh CDF ah an lut lo. CNA zong an lut lo. Cucaah cun kan i timh bantuk in ral a umnak paoh ah kal i ka chim cang kha ralkap 500 an um si ahcun i, i mipi ralkap thongkhat nih va tlaih dih colh ding ka ti kha kuanzen zong cawk hau ti loin kei cu mah bantuk kha ka kalpi ning si hi. Mah caah cun zeipaoh a si ah nihin ni in Laimi dihlak kan ruah dingmi cu mi i soi caan le mi i soisel caan si lo. Ral tuk tu ah kal u, ral tuk tu ah kal u, ral um lonak a um hlah u. Cucaah cun ral umnak ah kal u, ral tu A phunphun khua ruat len hlah u. Saya ṭuan hi duh tuk hlah u. Saya nan ṭuanmi nih ral nan tei le lo hi. Laimi nih kan uar bikmi cu saya ṭuan hi si. Atu tiang hi ka hmet ten, atu tiang hi khua ka sa ve Pathian nih a ka zaangfah i hawi tluk cu ka si lo nain heh tiah hawi hmai zong ah khin a caancaan ah a thu a diar ve mi a phunphun rian ṭuan mi ka si ve. Chiat ni ṭhat ni zong ah heh tiah a chuak lang mi ka si. Asinain kan uar bikmi cu saya si. Saya ruang hin Laimi vialte kan tlau dih. Nihin ni ahcun saya nakin kan herh deuhmi cu Min Aung Hlaing ral do si. A hmaan te. Ke cu ka lungthin ah aa thlum ti lo ruangah tuzan ka chimmi si. Keimah lungput bak si, ka hmuh ning si, ka ruah ning si. Aho zong nih an ka forh lo, aho zong forhtu ka ngei lo khi cu. Aho zong nih thazaang petu ka ngei lo. Asinain keimah zuam tein kaa zuam heh tiah kan ram le miphun caah ka tuah khawh tawk te ka tuah ka ti. Nihin ni ah cu nakin pakhat te chim ka duh rihmi cu mipi zong biatak tein thazaang la ṭhan hna usih, ṭan la hna usih. Kan hmaban te hi kan chuah lawlaw hau. Kan chuah lo ahcun kan tuah ciami, kan thabatmi, kan chawva, kan phaisa, kan nunnak kan pekmi, kan zeizong vialte hi a lakka ding si. A lakka in kan sung dih ding si. Cucaah cun thazaang chuah hna usih. Kan tei tiang hi kan zapi tein a hme bik in ngan bik tiang thazaang chuah hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Thazaang biatak te kan chuah lo cun kanmah le kanmah a kan sehter dih hnik cang hi. A ngaingai ahcun atu ahcun chizaw le uico zu le chizaw hmanh an i seh ti lo hmunkhat ah an tlong cang. Kanmah le kanmah tu he i doh hna hlah usih, i seh hna hlah usih. Halkha CDF pa cu e kha ba ngia ti zong hi a tampin chim ti hlah. Comment zong a ṭial hlah. Aho men that lonak kong ṭial hlah. That lonak kong ṭial caan zong si lo. Ral do caan si mi awng hlan ral do diu. A hme bik in kan bik tiang do hna usih. Kan nunnak kan thazaang in kan va do kho lo hmanh ah kan ngaihchiah chawva tal cun Min Aung Hlaing ral hi do peng hna usih kan tei tiang do hna usih. Zeikhom paoh siseh i zuam hna usih. Aho ho kan si zongah i zuam hna usih. Cun ca kan ṭialmi hi nan lungthin tak in ca nan ṭial maw? Nan i ruat taktak maw? Cun tah ca nan ṭial lai ah tah Halkha CDF zong siseh, CNA lei zong siseh, a phunphun Laitlang lei i kan ralkap pawl khi ruahnak nan hal ta hna maw? Nan i pehtlai maw? Nanmah le nan ruahnak te khan ma hitihin mi soiselnak le mi i sehnak hin ca hi nan ṭial peng. Nihin ni ah Halkha CDF nih kan i tinhmi cu Min Aung Hlaing ral do si. A hmaan ning tein ka chim hna. Min Aung Hlaing ral do si. Kan ram kanmah tein i uknak ding kha kan kawl ve. A ngaingai cun CNA kan pale he kan in bawmh hna hi Halkha CDF nih nan i thei lo he tiah nanmah tu kha nan chim nan rel cu kan in bawmh hna. Kum 30 leng nan domi Kawlram cozah kha nan tha ba tuk i CDF nih nin bawmh hna hi nan tha nuam u. He tiah CDF hi tha pe hna u. He tiah khuazei ka CDF paoh tha pe hna u. Amah balte ral um lonak ah CDF um hna la seh, ral umnak ah um hna seh, ral do hna seh, ralkap an si bantukin Min Aung Hlaing ral do kan duh bantukin ral umnak ah kal hna seh law ral do dih hna seh. Nihin ni ah CDF umnak paoh i ral ummi kha rak kap cio hmanh u. Rak kap cio hmanh u, fawi tein kan tei lai hi. Kan Lairam cu fawi tein kan lak lai hi. rak kap cio u. He tiah rak i thawh cio u. Rak to sawsawh hlah mi zei paoh. Atu ka uar tukmi pakhat ka vun in chim hna lai. Hakha CDF sa nan tlai ma tlai lo ti cu nan kan hmuh ning te kha kan si ko. Halkha CDF kan si. Asinain kan ngam ma Laitlang khualipi Kan Laitlang khualipi cu khuazei si Halkha si. Cucu zeidah kan tuah hnik nan hmu ko hi. He tiah ticket zong kan zuar hi zeidah kan tuah hnik nan kan hmu ma? Mah hin thazaang tu pek loin nan duhmi paoh bia chim hlah. Thazaang kan pe u. Ralkap tor tlung u. Ral do ah kan do lai hi atu kan thok cang hi kan thok cang hi nizan ti ni ah ngol lo in ni tawng cang hi nan hmu ko lo mei kan thok cang cu atu a thok cang i cucaah cun Ral hi kanmah le kan umnak cio ral ummi kha do hna usih. A pahnihnak ral um lonak ah um hna hlah usih. Ral umnak ah kal u. I bawm u, kan i bawm lai i pei. Cucu lungngetnak a si ko cu. Zeidah lungngetnak eh a phunphun va tuah len ho. Ral umnak i ral va tuk ṭi le va ṭhut va dir ṭi kha pei. I bawm cu si ko cu, thazaang i pek cu si ko cu. Makhakha tuzan caan ah hin ka lung ah hin a ka suk tuk cang i ka chimmi si. Aho hmanh kan in ti hna lo. Kannih cu mi dawhlai raldo lawng a duhmi kan si. Aho hna hmanh kan in hnawh hna lo. Mi dawhlai raldonak dingah zeidah hau? A pakhatnak Pathian i bochan hau, a pahnihnak ah hriamnam hau, kuanzen hau, eidin hau, hnipuan fenh ei a zapi tein keden mawca a zapi tein kan herh dih. Cu ruangah Halkha CDF support team North America hi kan umnak si nan thei maw? Mah thil vialte cawk dingah aho nih dah zaanghlei cawi in rianṭuanmi kan si. Mah ruangah mah bantuk thil a zal piaktu le a chuahpi tu dingah zaanghlei cawi in thabaa taktak le lung lungfak taktak in rianṭuanmi kan si hi. Mah i nan duh paoh i nan chim chep nan rel chep ahcun ai a puang ve nan theih dingah. Phungthluk bia tlahpok hmenh nih mi at an ti khah nan theih dingah. Cucaah cun nan nih CDF cu e khai ba ngia nan nih CDF cu ba ngia ti hlah. Raldotu bawmh kha a ṭhami si. I bawmh ah ral teinak chuak. Ral umnak tu ah kal i ral tuk kha ral teinak a chuakmi si. Cucaah cun aho hmanh i nek awk pakhat men um lo. Ka chim cang kha tlahpok hmenh nih mi aa tuai lengmang ahcun timi kha nan thei ko lo mei. Cucaah cun bia kan chim zongah i ralring hna usih. Mi soiselnak bia chim hna hlah usih. I bawm hna usih a bawmtu. Ṭangṭi hna usih. Hmunkhat ah thazaang la hna usih. Cu lawnglawng ah kan ral kan tei lai. Kanmah le kan umnak cio atu CDF ummi Chinram ah bu hlei sarih nih hin kanmah le kan umnak bu cio kha vuikhat do ah vun do cio hna usih law a dih. Vanlawng pahlei sarih ngei lai lo. Kawlram cozah nih raldo raldonak vanlawng pahlei sarih ngei lai lo. Helicopter zong ngei lo. Makha fiang tein thei u. Cucaah cun khatu kha i tim u. Kan pa le CNA zong hmante ka duh bikmi ka chim lai keimah ka ruah ning ka duh bikmi thazaang pe hna u CDF hi bawm hna u thazaang pe hna u heh tiah thazaang peknak bia tu khi tampin chim u nan caah hlawk deuh mi sim kha Keimah ka hmuh ning ahcun a let thongkhat bak in nan ca hlawk. CDF hi a dih lai i cozah nganpi kan derh lai tiah aa timmi CDF hi keimah ka theihmi an um lo hi. Nanmah kha cozah nan si ko cu. Nanmah cozah kha dok an in bawmh hna cu. Heh tiah an nunnak pek in khatu kha thazaang tu hi pe hna u heh tiah pe hna u law nanmah zong kanmah zong kanmah le kanmah zong kan i hnorsuang lai lo kanmah le kanmah zong pakhat hmanh bia kan i el sual lai lo mati khan thil kha ka hmuh ning si kei ka hmuh ning te ka chim mi si maw Cucaah cun nihin ni in ahohmanh soisel lo tein hmunkhat ah ral kan tu hna lai, ral umnak kan ah kan kal lai, ral kan tu hna lai, cu dih in thazaang kan i pe hna lai. He tiah thazaang kan i pe hna lai. Cun ramleng ramchung ummi mipi dihlak thazaang chuah rih hna usih, thazaang chuah rih hna usih. Thazaang chuah rih hna usih. Kan hmaban te hi lohma kan chuah deng cang. A tawi te lawng tang. Cheu thum cheu hnih kan lim cang kan lohma. Cheu khat te lawng tang cang hi. Cucaah cun hi nak fak deuh hin a liam cia 2021 22 thawng i thazaang kan chuah bantuk khan atu hi thazaang kan chuah ṭhan cun kan lim colh lai hi. Cucaah cun makha chim ka duhmi si. Cun pakhat te CBC USA zong chim ka duh rih. A tawi pacak tein si lai cang in. Cu e kha e kha nan lungte hlau nanmah zong a pakhat men nan lungte awk um lo. Ralkap a simi paoh bawm hna u. Mi lunghrawhnak tu in rian ṭuan hlah u. Hmaan te ti ko lo he. Kei cu ka duh lo. Ralkap a simi paoh bawm hna u. Ṭanpi hna u, dirpi hna u. Heh tiah. Khrihfabu phaisa an thawh hngami vialte tam deuh cu CBC USA ah a lut dih cang he. Cucaah cun ralkap he tiah ralkap a simi paohpaoh khuazei khuazei um lo he tiah bawm hna u ral tu tu hna seh tei u sih. Cun an duh deuh lo ma? Tuzan caan ah ka duhmi vialte le keimah nih ka ruah ning vialte le ka khansa ning vialte cu Kawl holh ka vun i hlan ta ve ka thiam lo nain ka khansa ning vialte cu tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah ka vun chim dih i mah hin cun a tampi ka lungdam lai. Ca nan ṭial zongah online nan chim nan rel zongah tlawmpal kan ngaihthiam khawh cang hna. Mahin cun asinain tuah ti hlah u. Ahohmanh nih tuah ti hlah u. Mi soiselnak eh cu e kha bah nge eh i fon u law cu e kha bah nge chim hlah u ral tu tu hna seh ti kha tial u. Thazaang tu pe hna u. Nan caah a ṭha deuh ko lai. Nan lungthin zong dam deuh lai. Mah te kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi si. A kan ngaimi vialte nan cungah ka lawm. A ṭhami um ahcun i lak bak ding. A ṭha lomi um ahcun hlonh colh ding. Makha tuzan caan ah chim ka duhmi si. Lar bia, duh bia, cu e kha e ba ngia ruah ah tuzan caan ah ka chimmi si lo. Ka lungthin ah suk tuk, ka lungfah tuk ruangah ka chimmi si. Tuzan caan hin. Mah te kha ka theihpiak chih ti kha chim ka duh. E ka hin a kan hruaitu nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei. A kan ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan ram teinak cu Bawipa thawng si. Bawipa sinah thlacam rih hna usih. Fak deuh in thlacam rih hna usih. Thazaang chuah rih hna usih ti kha a donghnak bik ah vun sawm kan duhmi hna si. Tampi ka lawm. Tha kho taktak kan i lawm. Minung he caan tampi ah thinlung chung i dawtnak he bia kan chim tiah hrang tawn i mi cheukhat nih kan theithiam tawn lo i na fa na rak eh kan ti tawnmi khi na aw hrang tuk na fa na rak hei timi te hna taktak caan tampi ah chim an neih lo tikah dawtnak hei ti a cang sual ti vun rak mi te hna kha vun um tawn i e dawtnak thinlung dihlak kha na vun chim ti kha vun theih khawh si na cungah lawmhnak tampi um Pu Kep. Nang hi cu kan chim ṭheo lengmang cu na thinlung biapi nih cu na chim ve lo na thinlung bak i a simi a cangmi Yindun khan sa chiat Kawl holh hi tuzan hi tam tuk na hlan hi vun i hlan ve tuah ning la Yindun khan sa chiat pawl he biatak tein na chim e kei zong makha kei keimah pumpak zong nih zeingtilai biaknak ah ṭhangmi kan si caah theologians khi theology tam tuk chimnak cha khan thinlung chung i ummi bia vun chimmi thawngṭha bia zong khin ngaih khi a nuam deuh ti ka ruat i kan i lawm tuk. E Pu Kep kha na chimmi kha a sau rua lo ka ti vei ah a tawi te kai cu ka theih anazi cu vun kal ngai. E Henry zong si ko nan chimmi ṭhat tuk ti khan phungchim ṭhami cu kan ngai ah khin a tawi te kan theih cu e khati bantuk khan tuzan nan thinlung tang nan chimmi kha a sau ngaimi a minute in tuak cu sau ngai nain vun ngaih tak cu a tawi te ko timi te kha zeiti lai vun chim ta ka duh i usiang karlak ah vun tanh ta duak na duhmi um maw vun i tanh ta duak lo cun ka hin kan GS zong kha um mi te nang min na share herhmi hna kha a um sual se usiang nang ma ka vun pek lai. Ta zam lo si ko sa update te lawng ka vun tuah lai te. Pukep a vun chimmi kha tha taktak si Pukep. Pukep vun chim lio ba kan ka hin kan unau Lian Cung Nung ne dollar zakhat a rak rawn timi te kha vun in than ta hna kan duh. Kan unau Lian Cung Nung ca lawmnak kan beng pek ta seh. Kan lawm tuk kan hawile dangdang zong kha 50 ti si zong a tam lo a tlawm lo tampi si timi te kha vun chim ka duh te. Dollar 50 nih khan facang tun khat le cheu hrawng cawk kho i kan ralkap hna tu lio ah biatak tein operation an kal nai nizan ti ni kha ruah sur tuk ruah sur lakah ruah lo pi ruah nih sur nai te kan ralkap tampi zong kha khuasik la ruah sur lak he an kal cuahmah he nan theih bantukin facang man kai thil man kai i tuzan zong kha tampi a tami kha rak i tel rih tuah timi te kha karlak te ka van i sawm hna. Pakhat pahnih tete nan van i chap kan i lawm. Siseh mah vial palal pipa. Siseh usiang update na thut in cun update cu a tam Salai Chan kha Salai Chan kha tunai kha request an van tuah mi um i preitat lei in aw kan theih lo nak sound ti keimah nih ka vun request ka vun tuah ta lai comment te kha si chan chan kha tlawmpal te van kan chim piak ta sen te van van kan ten piak ta vi seh. Hello ti aw hrim kha an vun ngai tikah kha sin Jacob pa nangmah nih na peh duhmi phunphai hna vun vun kan peh piak ta law nangmah. Tu bantukin mipi lei nih na van kan hal ca ka lawm. Tuzaan hi kan GS um ca khat te kan um ca si ko. Kan GS tu kha pehal ka duh ma pahmi pakhat pahnih te um ko. Kan GS o an te le tu bantukin ka ṭuan ṭi hawi dangdang zong an awan te kan kan theih hna i a ropui zeipaoh te kan thinlung ummi te kan i share khawhnak kha biapi. Cun zeipaoh te kan chimmi hi kanmah thinlung ummi kha si ko kaw i kan thinlung ummi kan chim kan tuk bantuk kha tale a ngaitu hna ca khan cun thil ṭhalo zong a phan kho men. Natin kan thimmi kan relmi ah hin tu lio kan caan kan dothlennak ah hin cun mah le pumpak cio cawlcangh cio a si ca khan khat le khat i ngaihthiam le khat le khat i ruahthiam kha biapi ngai te te ka ruah. Cun kan chimmi ah khan cun atu ka Salai Ukep nih a van chimmi zong khan a dik ngaimi ka hmuh. Cun Salai Henry zong nih a van chimmi pawl zong kha ka van ngaingai hramthok an dongh tiang kan GS nih a van chimmi ka hramthok in ka van um kho lo nain a dongh lei zongah kan GS nih bia a van fun te lai ko caan karlak te zong keimah nih caan khat te halnak caan cu van ngeih te cu ka duh pah. Ya tu bantukin CDF Halkha Sporting pawl lai i kan thlah tikah an thlah tikah bia an chimmi pawl hi ka ngaih pah theo tawn ko. Kan ngaitu kan zohtu zong nih biatak tein online share lei zong siseh zei pumpak lei in comment lei zong in nan thazaang nan pek timi hi ka hmuh tikah pumpak zong in keimah zong nih ka lawm. Cun Halkha cu khualipi si bantukin Halkha mi lawng si loin Chin timi cu kan Chin khualipi cu Halkha a si ko caah hopaoh nih kan ṭanpi le kan dirkamh cu hau timi te kha a tawi tein van pumpak in van chim ta ka duh ko. Kei hi bia saupi le biadangpi chim lem lo in khatu kha ka bia van dongh ko selaw. Caan tu kan GS nih a van chimtu a biafuntu khan chikkhat te caan ka ngaih khawh ṭhan khan cun caan van ka ngaih piak kho ve ding in kan hope pawl kha kan sawm lai. Pu Siang he ka van ngai pah ṭheo. Cawlcangh te khan kan ṭuan pah ṭheo te kum sau lakpi kan ṭuan cio ko. Kan dothlennak ah hin kum thum leng kan kal ko ko. Tu bantukin a dam rih tiah thawngpang tuzaan zong kan i tong ṭhan cio. Siang hello kan pek. Thank you. Bye bye. Hello, Pu Hope. Siseh, Jacob pa hi a ṭhu pah lengmang mi sin nai hrawng cu Kawlram miphun caah Tangka tampi kawl ning law tampi thawh ning ti hi a vun i tim i tu hi biatak tein sipuai le a vun tawng cia ni sarua ka ti. Cu hlan cu vun ti pah nain kan kan Eastern time kan hman caah khan kan ṭhutpi kho tawn lo timi te vun vun chim ta tu hi. Vai ah kan GS lei ah vun kal ko usih law. GS nangmah nih khan leh awk a ṭhat le ṭhat lo kha cu vun i tuak te law kan hnu lei zong tlawmpal cu offline cun ka vun theih pah i ka palh sile vun ka correct te law. Kum 18 kum 30 le kum 5 karlak i ralhrang nih hramhram nan lu lai tiah a vun ti bak khan CDF zong an vun i chap ti bantuk kha ka theih ka palh sile vun ka correct te law cun leh awk ṭhat le vun ka let te law te GS kha kaw na theih ko lai dah ka ti ka vun chim cuahmah ko lai. E cun Hakha khuachung i esin chak kan ti lai ma min a lami cazin a kauhmi pawl he Laimi kan Chinmi chung an si ko. Kan Laimi chung an si ko ti kha kan theih tikah khan cucu biatak si maw cun tah atu kan vun chim bantukin hi bantuk pawl hi fimtawl dan fimtawl hei ti tikah nunnak va lak kherkher he kan nih he kan i tim rih lo bantuk in a si rua ti ka ruah i zei va si zong khan kha bantuk hna kha tah khua nan kha mi maw ti bantuk tete kha GS nangmah nih amah pahnih te cu vun leh awk a ṭhat ning paoh vun kan let law tiah ka vun sawm. Na mui a lang i poi lo te ko. Poi lo. Okay, okay. Kha van ṭhat tuk si. Tuan deuh kha na lang lo i pe kan vun vei pa kan siarem lo e. Na vun lang kho cu kan i lawm. Nang mani mak kha zong mak kha pehtlai in khan a herh ning paoh khan vun peh chap te ko mu. Ka lawm kha, yes. Ka lawm. E, kum 18 in kum 30 le kum 5 kar ralhrang nih hramhram in ralkap tlakter ding kong kha pehtlai in keimah ka hmuh ning ti zong kha ka van chim chih le e. E, ka zawn i sithmuh ṭhan upadi hi keimah atu le kan dothlennak sining he ka van zoh chun ka hmuh ning cu mah upadi hi cu vei ha khat tidan he a khat bak khi keim nih ka van hmuh ning cu si. E, zeicahtiah kan ti si ahcun nan theih ko cu ta ralkap cu an chim ning ti cun an tuah bal ṭung lo. An chim ning tein an tuah lo ruangah atu zong hi kan van dohmi hna kha a si. E, a hlan doh i ralkap rak tlami zong cu atu ralkap khi van zoh hna lo SAC ralkap pawl khi kum tlamtling lo zong kum tling lo zong tampi an um. Cun tarpi zong pension a la ciami zong kha an auh ṭhan hna i an tlakter ṭhan ko hna. E ka zawn nih ralkap nih ralkap tlak ding i mi an rak auh lio hna hin shihtan na kal le lo thlahlawh mah zah cu na pek lai ti an rak ti hna i an tla i mah cun shihtan ah an kuat ṭhiamṭhiam ko hna. E mah ca khan mah upde an tuahmi an tuahmi lengpi in an tuah lai ti kha ruah ciami cu si. E kum 18 in kum 30 le kum 5 kar an ti kana tiin kum 18 tling a tling lomi zong kha an luhter ko hna lai. Cun kum 30 le kum 5 a cung pawl zong kha an luhter ko hna lai tiah keimah ka van hmuh ning cu si. Cun ralkap ah an luh cang hnu hnu ah cun shihtan an kalter hna lai. Cun ralkap in chuahter an chuahter duh ti hna le lo. Nan theih ko hna cu ta ralkap cu chuah ka duh te dothlennak hnu zong ah ca ṭialmi minung tampi an um hodah chuak kho a tlimi lawng cu pei an chuak kho ku cu. E cucaah hika hmun hin ralkap a um rihmi ralkap plek a ṭuan rihmi zong nan umnak tin rak tlik i kanmah sin rat ding zong in kan van sawm chih hna. Cun ka zawn nih training a kai ding te ralkap ah a tla ding kum 18 in kum 30 le kum nga kar pawl kha ka zawn an va phak hnu taktak khin cun ralkap cu daya an ngah an tele cu an hliam hliam tur an hmuh lawng ah an chuak kho te la. Cucaah a hramthok rak chimmi tedan silole titat cu hna khat tiah ka rak langhter duhnak kha mah ruang kha si ti kha van nolh chap ka duh. Cun ka cu ne ralkap nih thil a van tuah tikah khan a karlak ah khan ziknawh timi kha aa van tel peng. E atu kha min cazin an lak, min cazin an lak e thawng an rak thanh te a thanh lomi kha an inn ah an nu le pa sin an va kal hna lai, an nu le pa kha an va tlerh hna lai. Cun tangka mah zah mah zah kan pe u ti kha an van ti lai i mah kha kha a van tel chih pengmi kha a van si. E atu dothlennak ah kan i tinhmi cozah ser kan duhmi cu a thiangmi cozah kha ser kan i tinhmi cu si. E a thiangmi cozah cu zeidah si ti si ah khan cun ziknawh ziknawh um lomi cun kaptet um lomi mah cozah bak kha ser kan duhmi le kan i tinhmi cu si ti zong kha van langhter chih ka duh. E ka zawn i atu minzin a la cuahmah mi hna zong ah khan Laimi zong an i tel. An i tel tikah cathanh kan rak chuah bantuk khan ralhrang bantuk kan hmuh hna. Ralhrang bantukin action lak nan si lai ti kha kan van thanh cangmi si i kan van chim cang i a tuah a tuan kha cu kanmah kan rian a si ti zong kha van nolh chih ka duh. Cun ka zawn nih ralhrang nih sihmuh ṭha upde au e va kai ding pawl zong kha ka zong khi an va hrem hna lai, ka zong tin tan chung an va tuah hna lai ti van ruah ah khin lung he a fak ngai. Ka zong nih an va kal le a rak tla ciami pawl khan an van hrem hna lai, rawl hna zong khim hoa lo an va pek hna lai e mah ti a rak tla ciami cun ralkap timi cu mah hi si ti lungput kha an van hrem hna lai. Cun a har ahcun biaknak tiang zong kha namnehnak kha va chuak dih lai e mah kha van hmuh khawhmi cu si e. Cucaah ka zawn dothlennak khi kan tei khawhnak ding caah cun zapi kan ṭan rih a hau zong kha van nolh chih ka duh. Cun Hakha ummi mino hna zong rak ra u, cathanh kan chuah bantuk tein CDF Hakha nih innka kaupi kan onh hna. E kanmah CDF Hakha ah nan rat lo hmanh ah CNA zong ah kal law cun dothlennak tuahmi phu dangdang ah mah he aa naihniamnak ah va kal cio ding zong in hika hmun khan kan van sawm duhmi hna cu a si. Cun atu Rungtlang operation kong he pehtlai zong khan tlawmpal van chim chih ka duh i Rungtlang operation zong atu zong he kan tuah cuahmah cun Rungtlang he kan lak khawh lai tiah zumhnak bak kan ngei. Zumhnak kan ngei, kan zumh bantukin kan tuah. E mah kan tuah khawhnak ding caah cun mipi na kan bawmhchanhnak kha a biapi zong kha van langhter chih ka duh. E ram le miphun rian hi cu kan duh pek duh lo pek kan ṭuan hrimhrim awk si ti khi aa tlaihmi kan si. E cucaah zongah dothlennak zong hi kan rak tuah. E ram le miphun rian kan ṭuan tik zong ah zeitindah kan ṭuan lai ti si khan cun zumh awk tlak te le dingfel tein kan ṭuan lai ti hi kan seh chih fawn. E mah tete cun kan ṭuan ti zong kha van chim chih ka duh. E atu tan dothlennak cu dawtnak khan aa thok, ram le miphun dawtnak khan aa van thok i dawtnak kha pekchanhnak in kan vun langhter. E kannih dothlennak tuahmi hna nih ram le miphun kan dawtnak he nunthahnak bak in kan langhter cang. E mipi hna zong ram le miphun nan dawtnak he pekchanh chawva ngaihchiah pekchanhnak in rak langhter ve ding in hika hmun hin kan van sawm chih hna. Cun nan theih bantukin biaknak biaknak hi cu i thlen khawh si an ti e sihmanhsehlaw miphun hi cu i thlen khawh si lo e kan ram Hakha peng Hakha peng Hakha ram caah a ṭuan ding cu Hakha miphun kan si bak a hau. Cu bantuk cun Chinram Chin miphun caah a ṭuan ding cu kanmah Chin miphun bak nih kan ṭuan a hau. E kanmah nih kan ṭuan lo ahhin cun midang nih a kan ṭuan piak hlei lai lo. Cucaah Hakha pengpi a luatnak siseh, Chinrampi a luatnak siseh, e mah he hmunkhat tein rianṭuan ding in kan van sawm chih hna i cun ka zawn hmun hin ralhrang pawl zong kha hika hmun hin van sawm kan duhmi hna cu tli ti kha van sawm chih kan duh hna. Tli tlik nan tliknak nih hin ral teinak a chuahpi lai zong kha van chim chih ka duh i ka chim khawhmi cu mah vial chung rih selaw a dangdang question tete tu biahalnak le bialehnak tu ah kan van pe ṭhan te hna lai. Ka lawm. Mah te kha Kawl holh in vun chim chih law. Ka ti ve, ka ti ve, Pu Gep ka ti bak ve vun tawng hlah seh. Kawl holh bak dar kan mah kha an ngeihmi si fawn e. Kawl holh Kawl holh a chim cun hei kong nga lu ma ta ti lawng a chuah sual cu tin. GS vun thua vun thua ko kun Kawl holh cun. Vun som na than ma vun som kon ha. အားလုံးအာဒီမှာအာကျွန်တော်ဟာဒီကနေဟာစစ်ကောင်စီရင်းတဲ့တပ်သားတွေကိုကျွန်တော်ဒီကနေအာပြောချင်တာကတော့ပြီးနိုင်မှဒီကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးကိုအောင်မြင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုအာကျွန်တော်ဒီကနေအာပြောချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်အာကျွန်တော်တို့စီကိုလာပြီးကြပါလို့ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဒီဒီကနေလေလှိုက်လှိုက်လေးလေးအာကြိုဆိုမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ကလုံး Siseh GS kan i lawm. Mipi ralkap cu nan si nga lu ma tan cu na thok lo ṭha ngai. Siseh kan i lawm. Vai ah biahalnak hi a cung ta cu vun liau ṭha cu a tang deuh cu Salai Sang nih na vun halmi kha aa laklawh pa e. Vun hal piak. Vun hal awk hi kaa laklawh a tang deuh ta cu a zei si zong ah Salai Sang nih biahalnak na ṭialmi kha ganlaw kan neihmi ka ti lai cu ti Hakha CDF nih hriam hriamhrei he dothlen ah dih cun CNA CNF sinah kan apply ti kha kan rak ngeihmi kha a theih bal a si rih ko lo maw ti kha pakhatnak a halmi si cun CNA CNF he nan i pehtlaihnak ah a dang statement cucu kan tuah te lai or hrimhrim lai timi pahnih in na kan chim kho hnga maw ti si cucu CNA he i pehtlaihnak kan tuah hrimhrim lai i kan tuah te lai timi statement pahnih in tuah te hnga dingmi le tuah ṭi ding hei ti bantuk phun kha a chim duhnak si rua ka ti ka vun i palh lo cun ti ko Salai Sang nih a vun ṭialmi kha e nang nih khan vun lio ṭham cu vun let ve ko Salai Sang he Fiang ma si lem lo si ko cho a da dothlennak di tikah hriam nan pek dih lai ti khi cu ka fiang tinak kha si a dang ta um ma maw a nan pehtlaihnak tete fek fuan deuh mi pehtlaihnak nan neih mi tinak kha si tawinak in. Si uh vai khi cu hriam kong he khan pehtlai khan uh kanmah kan uh policy bylaw bylaw ah kan mi cu dothlennak a dih hnu hin kan hriam hi uh CNA ah kan ap ti lai ti cu uh kan ngeihmi kha si e mah zong kha kan ngeih kan kan bylaw si bantukin uh kan tuah hrimhrim ko lai zong kha uh van langhter chi ka duh e uh a hram thok ka ti ka rak chim bantuk khan uh ka zun kan nih cu dothlennak a tuahmi ca dothlennak a tuahmi kan si ca dothlennak ca chung te lawng rian kan tuan lai kan timi ka si e uh ral kan van tei hnu khin cun uh mipi cozah kha kai de mipi cozah nih khan uh rian kha uh a van tuan dih te ko la zong kha van chim chi ka duh cun uh CNA he hin uh hmunkhat te ah kan kal ti peng te zong kha uh van langhter chi ka duh e uh hmunkhat te ah kan kal ti tik zong ah khan uh uh kanmah kan duhnak cun i upatnak te khi um kho peng ve seh ti kha cu uh kan van duh natein uh kan duh khan ning tein thil a cang lomi zong cu tampi ca um rih natein in horsuan uh i tinak cu a um lo zong kha uh van chim chih ka duh em uh atu uh rung operation zong he uh rung operation ca kha biapi deuh khan hmaithlak deuh khan van chim uh van chim ning la rung operation zong he kanmah theng tein si Hakha theng tein kan tuah lai kan timi zong si lo a herh ahcun uh, a dangdang hriamtlai phu zong he kan bawm ko hna lai CNA zong he uh, kan bawm i uh, kan tu ko lai e uh, Hakha khuapi hi cu uh, kanmah nih hmunhma kan theih bik uh, a, a, a hmun ah a ummi kan si a pawng te a ummi kan si Rungtlang pawng te a ummi kan si e a hmunhma kan theih bik caah CNA zong nih uh, Rungtlang he uh, lak i tim ve selaw a hmen ding cu kanmah CDF Hakha ṭhiamṭhiam hi kan si ko ti kha uh, a tawifiannak tin van leh ka duhmi cu si ka lawm. Siseh GS na cungah lamnak tampi ngei. Uh, vaya uh, Pukep biahal na duhmi ma nangmah tu khan na kun na thliar rua ka ti um. Ka thliar lo kut ka bek bia se. Ah okay okay. Ha ma he mi vialte nih nan i fiang ko lai a chimmi hi makha dok he tiah nan kan soimi kha si cu nan duh paoh nan chimmi. Ka pe tar ahcun na chim na pe ṭhan sul. Ka vun la ta le Pukim na chim na dik mi si. Pumon han phom cang lai. Pukim na chim mi kha dik mi si tu ah kan GS zong nih vun chim bantuk khan. Tha te kan ni cu Hakha CDF cu dothlen chungah zeitindah ralhrang kan tei khawh lai ti kha a vun chim mi GS nih vun chim mi kha si ko he. Caan tampi ah kan mipi nih zeimawzat nih khan laklawh in nan kan vaivuanh i kan mipi zong kha nan vaivuanh tawn hna tiah khan mah kha a si khawh chung thil biatak theih lo cun chim hlah ti kha Pu Kim nih vun chim duhmi kha si rua ka ti. Siselaw atu ah khan vei kha dalan watch list kan ti lai cu. GS watch list ke nan zoh nan ngiatthlai mi a um hrimhrim ti kha lai tiah ka zumh i cucaah cun dalan hi an lor pah ngai asinain kannih cu mipi ralkap kan si caah kan ngiat rih hna bia si timi te kha zeitindah action lak ding in nan i tim maw nan ngiatmi hna cazin an um maw cun tahchun ah tunai kha police department le justice department zong kha ṭha tein felfai tein an neih caah thong nan thlakmi hna tan um cang maw an um ko an um lo ti bantuk te kha chim awk ṭhat ahcun ti mah te kha vun kan pe piak si la tiah. Si. E Dylan kong ha pehtlai kan van si i e atu tan kan kal dan kan dirhmun ah khan kan nih kha cu SAC ka he aa pehtlai mi cu no no bak kha si i SAC he aa pehtlai mi kha cu kan ral an si ko kha a tawinak te khan van chim ka duh. E Dylan he pehtlai zong khan a hlan zong ah thong rak thlak rak tlaih balmi zong cu an um. E mah kha phung ning tein kan tawlrel hna. Phung ning tein ṭha tein kan tawlrel hna, ṭha tein kan zohkhenh hna. E atu zong Hakha khuachung ah a cawlcangmi tete an um. E kan theihmi zong an um, kan theih lomi zong tampi an um lai. E ka zun kha min list te kha kan chiah dih ko. E a cawlcangmi pawl zong kha hika hmun in van i ralring u ti kha ka zun hin ralrinnak kan van pek chih hna. E action a rat ara action cu kan tuah khawh tawk khin ara chom ara chom lengmang lai e ralrinnak kan pe ti hna le lo hika hmun kan chimmi he ralrinnak ah kan rinh cang e tuan ti zong statement kha rak chuah peng cu si e hika hmun e kan van langh lio ca khan ka van chim chih bia ma kha si atu cu action lawng te kha a ra lai zong kha van chim chi van chim chi ka duh e ka zawn nih kan chim zong ah hmurka lawng si loin tuahsernak hrimhrim khan kan van langhter lai te kha van bet chih ka van duhmi cu si ka lawm. Siseh yes kan i lawm tuk. Na mui hmai vun langh bak ca mipi zong han vun lawm ngai lai. A lang kho la maw ti kha an vun ti pa e. E vaya na mui hmai lang te bang line zong tha tuk vaya na aw zong tlamtling te kan vun theih khawh cha khan na cung lawmhnak tampi kan ngei. E Henry he Dalan kong kan chim lio sa khan dalan kong cu vun peh lok ta law cu balte cu nangmah nih biahal na duhmi zong kha na vun hal chih te lai te GS kha na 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 hal duhmi hna ma cun Henry kha ca ka vun pek ta. Dalan he tlerh zong ah dalan khi ṭuan ding khin si ko te dalan hi cu thah la lawn ṭha bik. Zeicahtiah cun siangkai lio khan zoh hna law siasiamah te sinah miṭai hmang phun te khi sianginn chungah khin pakhat pahnih khin um peng. Ve siasiamah te sinah mah nu mah pa hi a kong a ṭhat lonak ka va chim le siasiamah te nih rak ka daw hna seh hei ti le mah cucun mi ṭhat lonak va chim khi bantuk khi sianginn chung khin um peng. Cun online catial mi tete zong khi zoh law mi thazaang pek si loin khoika zawn te dah ka thlak hna lai hi ti catial hmangmi tete khi mah bantuk kha tabawa nechia rak si nechia nechia timi cu hlo har ngai cu ni khi ni chuah le rak chuak hlah ni tlak le tla ti hlah ti ngah ti lo ruang nechia si cun kha bantuk dalan ṭuan mi hna kha an si va fah tuk ruang zong khi si theng lai lo mah cu cu khi khi bantuk ralkap he va pehtlaih i mah miphun va zuar i mah te hna kha hruh si zong an thei theng lai lo ma kha an va tuah ko la Cucun a ṭha bikmi cu atu zong kha ral nih tuknak khan hodah nih tel cun dalan dawh nih tel cu thei dih ko cu mu ka hin Dalan nih tal Hakha chung bak ah khan mah hna pawl kha cu cazin la la hna law a nung in man an tlaih hna lai silo le a lang hlat zong in Ṭhua bak ko hna an chung kha zong ngaihchia bak hna hlah seh. Khontung minung kha cu ti. Hakha an umnak in an zaam ah ṭha deuh cu Hakha leng ah an kal lolo ṭha deuh. Cucun dalan kha cu zoh sawsawh bak hna hlah u. Mah cun Hakha chungah dalan min cazin kan i la le zong a fawi tuk cang atu ahcun zeicahtiah mipi nih an ṭanh dih hna. Ralkap huatu lawng te an si. Dalan tham cu pahnih thum te to kan si ko cu. Mah hna nih nan tlun nan kalnak nan chimmi kha India ral rak tuk lio kha Sikoloma Mirang nan rak um hna lio kha ralbawipa nih chimmi kha zoh law ralkap thongkhat nakin dalan pahra ṭih nung deuh ti cu. Zeiruangah dalan nih tlunkalnak chimh dih cang ahcun i bawhnak i ka zawn hin i ngian a fawi tuk cu. Mah ca cun kha bantuk minung kan tipep chungah hmunthur simi, kan tili chungah poison simi, kan raltuknak ah biathli phuangtu pawl kha cu an nunnak zong hnemio ve ding si lo. Zeicahtiah cun kan tukmi ral lei ah a ṭangmi an si caah hriamnam an va tlaih lo zongah a ṭang vemi an si caah ral an si ve. Cun atu ah Hakha, Hakha CDF kan upat ngaimi hna cu ral atu nai caan in chuahmi zong kha kan nih cu kan ral si lo mi cu kan tu bak lai lo nan kan sawm zongah kan duh lai lo kan ral te lawng kan tu ko lai min awng hlai na til cu ral ngai lo mi ṭha tuk cu ral ngeih Solomon te hna kha tluk nan fim ti cun nupi thongkhat a ṭhitmi kha nungak dawhdawh uar tuk hna ruang zong a ṭhitmi si lo ma kha nu a mitthi tuk hna ruang ah ṭhitmi zong si lo fim tuk cu nih cu hi hna pawl he ka ṭhit hna cun an siangpahrang vialte khi ka chungkhat an si lai ka lei an ṭang dih lai ti kha theih cu. Cucaah cun hriamnam hlei hriamtlai hlei sarih 18 ummi hi fim pah zinpan ko ahcun zeitindah an ti hna ka phelh hna le an ti hna kanmah lei lawng ah luang sol an nih hi cu an ti hna va luan ti lo zong a poi lo tinak sa khan cun zeitindah kan ṭanṭi hna lai ti ruah khawh khi biapi tuk cu. A hlei in atu ah CNA khi fim taktak bak hau. Fim taktak hau. Tu lio han zeitindah kan ṭanṭi hna lai. Kan hnu lam biachim te hna kha si kha si dep te hna cu bawm ti lo ti te hna mirut mirut bia bak si cu. Mah lio khan eh si tak ma te bawm hna lo thi dih le lo ma zeitin tuah lai mi man ṭaih lai. Ka su. Cucaah ral hi mah tin tam tuk ser ding si lo. Cucun kanmah bantuk hriam a tlai vemi hna, a ṭhawng vemi hna, kan dohmi a khatmi hna, kan ral kan dohmi hna tu kha zeitindah kan lei an ṭan lai, zeitindah kan i dawt lai, zeitindah kan ṭanṭi lai ti tu kha khuakhan ding si. Cucaah cun kan caan zong hi dih cang i donghnak lei si cang ko te. Dalan kha cu hrial bak hna hlah, ral an si ve ko. Cun kannih Hakha CDF cu ṭawlhai hi tama kan si, nangai hi tama kan si lo, ṭhutdan aa cuhmi zong kan si lo. Mipi hi sinah tin bia kan chim le mipi nih rak kan daw te hna seh ti timi zong kan si lo. Ṭawlhai hi tama kan si, ṭawlhai hi tama cu ka chim lengmang. Fim hau lo, catang ngeih zong hau lo, mu dawtnak ngeih hau. Kan ram le kan miphun ca dawtnak ngeih hau, kan ram mi le kan miphun himnak hnga, democracy kan hmuhnak hnga, lulei ye kan mah tein uknak kan hmuhnak hnga, fimnak, biaknak, sipuai a zei lei paoh ah khan kanmah tein zalong tein kan tuahnak hnga raltu mi kan si bantukin thli va thlah len zong kha hau mi khi si lo. Cucaah cun hika zawn i Hakha CDF bawmtu vialte hna zong kan fale kan nau le he kan miphun kan fale an si bantukin bawm ko hna usih. Midang nih ṭhutdan nih cu zong a poi lo makha cu vai minung cu ka ti lengmang. Character is more than reputation ka ti. Vai mipi nih an kan chawnh cu reputation te khi si. Mipi hmai sin ta kan diar bia kan chim. Sihmanhsehlaw kan character kan ruahnak te kan intention te zoh peng tu cu Pathian si cu. Hakha nan lungput ka uar bak mi cu si biachim kan thiam lo Hakha lei si biachim kan thiam lo. Mipi ngaih nuam ding le mipi nih a fim bak ti ding zong biachim thiam mi lo. Sihmanhsehlaw kan lungput te kha kan ram le kan miphun ca kan dir lai kan ral cu kan doh bak lai kan tei hlan lo kan doh lai timi kha tu kan chim voi hra rungtlang cu thaizing kan lak le zong lak khawh si ko cu ngai cun kan zapi te kai hnawh silo khuazei hlei dang kal lai kal dak khoi ka man ngei lo sihmanhsehlaw rungtlang lawng cu va lau silo zeidah santlai rungtlang te lawng cu lau silo ka dang a dih rih lo cun ral tei si rih lo cu Cun Kawlram ah ral kan tei bak cang ko lai cun rungtlang pakhat lak tham tam cu zahnih hmanh tling lomi ralkap Hakha ummi vialte thong 30 thong 40 minung rungtlang i a ral lawng te kan si. Ramdang ummi vialte kan si rih. Cucaah cun Rungtlang lak kong hi cu ahohmanh nan lungre rak thei hlah u. Cun kan ralkap hna zong harnak nih nin caan zongah ṭanpitu hnu leng kan ngei timi kha philh hlah u. Ral hi sau kan tu ti le lo. A sau hrimhrim ti lo tu kum chung bang kan tuk lai. Maw hmai kum tiang bang tuk lai sau kan tu ti le lo. Cucun ral hi rauh hlan ah tei cang ko lai. Dalan ṭuanmi zong kha kan in theih dih ko hna caah a rianrannak in rak kir ahcun CDM a tuah lomi hrim kha cu atu ah CDM zakhat ah 95 pumpek an caan chim lio ah zung te hna nan va ṭuan biathar te rian nan chimh hna kan pawcawmnak cun pawcawmnak ca ramdang zong chok tli ṭuan nga tu ya Min Aung Hlaing ca cun zung ah cun nan lut nan ṭuan mah tete zong kha CDM hawi dang nih an tuah lio nan nih nan tuah lomi te hna zong kha ram le miphun ca carik rungrul nan si timi zong kha ka zon hin sim vun duh hna e CDM tuah lomi zong kha ralrinnak ka hin vun pek chih hna timi zong kha ka hin chim ka duh tampi ka lawm kan bia sau sual lai. Siseh, Henry, a ngaih nuam. Thil hi a dikmi chim hin ngaih nuam cu cu mi cheukhat ca khan cun a rak kha ngai ve hui. Biadik hi Truth nih hin biadik cu mi cheukhat ca khan a rak kha ngai i mi cheukhat ca khan ṭhawnnak damnak a rak si ti kha a si. Biatak le lungthin chung ummi na vun chimmi te kha hmual zong vun ngei tuk ti kha vun chim ta ka duh i Jacob pa nangmah kan GS a mui zong lang i face to face bak in bia cu vun i hal tuah law bia hal ding hna na ngeih ahcun nangmah caan ka vun pek ta lai. Ka lawm tu bantuk caan ṭha na ka pek hi caan sunglawi ti kha ka van ton caah ka lawm. Kan GS zong na mui kan hmuh tikah pumpak cu kan i thei tuk lem lo natein na muisam kan hmuh tikah kum no cu na si lai tiah zumhnak ka ngei. Atu bantuk mino te nih kan miphun, kan ram rian, miphun nunnak thap in ti bantukin dothlennak ah nunnak thap in miphun rian ah rian an ṭuanmi cungah nan ṭuan cuahmah mi cungah upatnak pakhat kha van pek kan duh i atu na biachim na holhrel kan zoh tikah upat awk tlak minung ah pakhat ah kan hmuh. Na chim relmi hi Lai holh in na chim tikhan kan Lai holh ah khan na kheh dih ti ka hmuh. Kawl holh na van chim zong khan Kawl holh zong kha na van kheh dih ti ka hmuh tikah van chim ko selaw kan mino mino ah hin cun thiamsang lei pakhat cu na si lai tiah zumhnak ka ngei. Kha pumpak in kan hmuh ning a si ko. Pumpak in fiang deuh te cun kan theihthiam kan theih lo natein na chim na rel ning le na holh rel ning kan hmuh tikah mah kha keimah nih ka hmuh mi pakhat cu si. Question lei ah tu ah van kal ta ko ning law tu bantukin tawi tein kei nih van hal ta kan duhmi si. Kei ka min hi Salai Chan Thang ka si. Ti kha van theihter ka duh i cun pakhat te van hal ka duhmi cu atu i kan dothlennak hi kum thum chung kan um ko ko. Kan um cuahmah mi lio ah hin naite hramhram pi in tu bia lampi zong a va kal pah cuahmah mi ko ko. Kum 18 kum 30 karlak te i mino pawl ralhrang pi nih uico pawl nih nan lut hrimhrim lai timi ah hin ta kannih kan ral mipi ralkap nih hin tah zei bantuk dah action nan lak te lai. Atu bantukin an tuah cuahmah mi lio ah hin min cazin zong an lak cuahmah hna, herh lomi zong an tlaih cuahmah hna tiah ka dang kan Laitlang zong sai khuadang pi kan Myanmar ram ah um cuahmah mi hin tah nannih lei in tah zei bantuk dah action nan lak kan na kan lak piak cuahmah timi te kha van hal ta kan duh ko i phit awk a ṭhami le a herhmi ti kha cu nangmah GS tu nih a rem ning in na van ka leh khawh ding in ka hmun tein ka sawm ko upat tak he. Hello, ka lawm. E, ka zun e, a hramthok deuh te, Pu Henry zong nih rak chimmi te line kong the tlawmpal te bang kiar ṭhan ning law. E, ka zun e, atu kam ah step kha kha he for revolution case kan ti case pali kha mah kha policy le bylaw bylaw kha ṭha te kan ngei. E mah khan zei pawl dah an tel cun dalan tender cun non CDM non CDM pawl le cozah zung te kha taza cuainak kha bylaw te kan ngei ti kha tawinak tin van chim ka van duh. E ka zawn i atu ralhrang an cawlcangh ning hi kanmah nih zeitindah action kan van lak hna lai ti si khan cun a voikhatnak khi cu statement khan action kan van lak hna kan ti cu statement zong kha action lak pakhat cu a si tikah khan ka zong statement kan kan van ra cun atu zong hi ka zawn i min cazin an lak chung paoh hi cu. kahdoh peng khan si ko lai ti kha kanmah nih kan hmaithlakmi cu si. E ka zun i mah ti khan action lak zongah khan kanmah nih cun kahdoh kahdoh cu kan kan tuah kan tuah na tein kanmah lawng khin a si khomi thil kha si lo. Ka zawn i a ingtu hna zong nih khan a kan bawmh a kan tenpi ve hau. E mah tikah ka zawn i lak ding min cun an lak hna i an lak lo ding si khan cun ka zawn nih an kal duh lo cun kanmah sin ra ko hna seh. Kanmah sin ra hna seh. Kanmah sinah hin dothlennak ram le miphun caah nun thap in dothlennak rak tuah ve hna seh. E mah kha kanmah kan kalpi le kan dirhmun cu si. E atu atu amin cazin an lak e an lak zong ah khan a latu pawl zong kha mah kha zoh sawsawh an si le lo. Kan zoh sawsawh hna le lo. Action action ra peng lai. E atu zong statement statement lawng te nan chuah nan tuah taktak bal lo ti kha biahalnak comment peknak kha um peng. E kan tuah peng ko kan tuah peng ko. E kan cawlcanghnak tu kha langhter dih awk a ṭha lo langhter awk ṭhami cu kan rak langhter langhter awk ṭha lomi tampi um kan cawlcang peng chun he zan he kan i din lo cu zong kha hika hmun khan van chim chih ka van duhmi cu si. E ka zawn i atu an tuahmi an tuahmi he kan van teinak hna ding caah cun ka zawn i mipi lei siseh kanmah lei siseh hmunkhat te ah i funtom i kalti kan hau te khan ka van leh khawhmi cu si ka lawm. Siseh, kan biahalnak kha pehtlai in atu bantuk in hramhram in uico rual nih ana an chuah tikah hi tah nanmah lei CDF Halkha zong siseh a dangdang pawl zong nih zei pawl dah mipi lei kan mino hna sinah biacah ding a ṭha ko tiah nan ruahmi hna um maw? Si, ka lawm. E, ka zawn i a pakhatnak cu ka kanmah kan phei zongah thawng rak thanh bantukin thawng kan thanh u ti kha kan van cah hna si. Thawngpang fiang tein kan van theih i tuahmi cu hmual a ngei. In nizan kan cawlcanghnak zong kha ka zawn CDM pa rak tuah, CDM pa rak tuah, CDM pa cun cun si te thawngpang thei tein tuahmi cawlcanghnak paoh kha hmual a ngei timi kha mipi hna zong nih kan theihpi u ti kha ka van chim duhmi cu si. Cun e ka zawn e a ingtu ding te le ta ralkap hramhram in an tlak mah pawl zong kha tunak rak chim kanmah lei ah rak i phon u rian kan ṭuan ṭi hna lai. E ka zawn zong khan kan sin nan ret tik zong khan nan lung kha ṭha tein i thlek cia u zong kha hika hmun hin van chim chih kan duh hna. Ka zawn rak ret te zarh khat zarh hnih khat hrawng i inn ka ngai ka nu ka ngai te te hna kha cu a si kho le lo. Ka zawn hmanh kanmah zong hi ramlak te ah kum thum chung a um ciami zong hi na kan ruah piak ve o kan hmaitel na kan khah hnga ti kha hika hmun khan a van chim chih ka duh. Cun ralhrang nih mah upadi a van chuah hnu bak khan kanmah si phak kha zong hi minung kan kerh ti zong kha van langhter chih duh tam ngai kan karh. Atu dothlennak a van thok ka te hin si phak kha kan zor te hi a um bal lo. Ruah har ngai simi cu mah te hi kan zor thiam bal lo a karh le peng kha kan si e caan karlak te kha cu a chuakmi zong ramdang an kal tam zong kha an tam taktak i a rak lut tharm ti kha an um peng vit tikah khan kan zor ti hi um bal lo a karh lei peng he kan penh peng ti zong kha thawng kan van thenh si duh hna cu se ka lawm. Mah khan a rami an um tik tik ah khan atu ralhrang pawl zong he hramhram in atu kan ram kan Myanmar chungah kum tling lo zong hramhram in an sui sawng hna ti kha hmuh khawh a si ko. Atu ah Belalam-pha na bia he pehtlai in atu ta kan mi kan nih chung hin ta kan Chin ram chung hin ta atu CDF Halkha zong siseh ka dangdang ta kum tling lo hna ta atu bantukin a ummi hna ralhrang doh ding ah lungtho in kum 18 tling lomi hna na ta kanmah kanmah ralṭha miphun ralkap ah mipi ralkap an um ve maw timi kha na van kan fianh kho hnga maw? Fianh awk ṭhat ahcun eh mah kong kha pehtlai in cun. Si si ka lawm ngai. Ti zong kha van fianh ding ngai cu si. E ka zun hin ralkap ah hin kum 18 khi cu kum 18 ting lo cu ralkap cu luh ngah lo mi khi si. E mah tikah kum 18 a tling lomi kanmah sinah um a duhmi zong minung tampi an um. An rak kan chimh. Ka zong khan an nu le an pa zong kha kan chawnh hna. E an rak luh tikah khan anmah pakhat duhthimnak lawng an si lo ral kan ralkap pawl kan cohlan tik hna hin an nu le pa zong he khan ruahnak kha kan ngei ti zong kha van chim chu ka duh e ka zawn nih an nu le pa kan chim hna cun si cun ka zawn hi um a duh taktak ko ahhin cun kum 18 a tlin hnu ah rak ra ṭhan ti seh ti kha kan van timi hna cu si ti kha a tawinak tin van langhter ka duh mi si ka lawm. Yalo siseh ka bia khat te ka van pe ko lai ka lu le taw ka biahalnak kha a pehtlai lo nain van pe chap ka duhmi cu atu rio CDF cawlcangh Halkha CDF cawlcanghnak ah hin nihin ni tiang kum thum chung cawlcanghnak hin tah CNA lei nih hin tah tangka thazaang zong siseh pumpa cikin ti lai hriamnam lei zong siseh an in pek chatmi hna hi chim awk a ṭha lai maw? Zeiti pawl dah tiang khin dah CNA he nan i pehtlaih timi kha van na kan hrawmh kho ahcun kan i lawm ko. Na kan hrawmh khawh lomi a si ah khan cun a poi diam lo. Si si. Vai hai cun CNA kan pu le ti kan pa te he cun hmunkhat tein kan kal ṭi peng te kha kan van langhter pengmi khi si. E nak aa van thok ka te zong ah khan CDF he cun hriamnam kan ngei lo hriamnam kan ngei lo e CNA nih khan rak bawmh i bawmh i CNA hriamnam kha CNA nih hriamnam kha an rak kan hlenh an rak kan hlenh i ti cun kan vun kal e atu kan van kalnak hna zong ah hin kahdohnak zong ah hin CNA he hin kahdohnak kan tuahmi i cheu hnih cheu khat silole cheu thum cheu khat hrawng hi cu CNA hin kan tuah ṭi CNA he kan um ṭi kan kap ṭi ti kha van langhter chih ka van duh mi si. Ka lawm. Siseh, ka lawm. Atu bantukin kan miphun dothlennak ah hin ta atu Chinland Council cu atu pi ah derh si cang ko. Hi Chinland Council ah hin ta ka CDF Halkha hna CNA pawl kan upa le te hna nih dirhnak hmun ah hin ta CDF Halkha in sawmmi hna an um maw? Nan kal kho ve maw? Tum ve hna nan um vaw? Hi bantuk pawl hna caan hin ta mipi theih in ta Chinland Council rak derh lai ding ah derh cang hnu ah tah zeitu pawl in dah CDF Halkha lei nan cawlcangh ning pawl a si hnga? Na van kan hrawmh kho ahcun kan lawm ko hnga. Si, Chinland Council ha pehtlai hin cun kan president zong nih khan tampi rak chim cang ko lai. E, Chinland Council cu a derhtu cu suttung pakhat ah kanmah CDF zong he kan i tel ve timi kha si i MP cun CNF cun kanmah CDF pawl tiin Chinland Council kha van dirhmi cu si. Mah kanmah nih a dirhtu kan si caah a process ah khan cun kan i tel peng ve. A process ah khan Chinland Council tiang a van chuah khawhnak tiang kha a process ah khan kan i tel peng ve ti kha van langhter chih ka van duh. Cun atu Chinland Council a nun khawhnak ding zongah hin kanmah nih kan bawmhchanh a haumi kha si. E atu kanmah vei zong khan kan van cawlcanghnak zong khan Chinland Council cu tikhin a van ser a van ser cang cun a cung a phawpi lawng khi si rih a chung i rianṭuannak pawl kha zeihmanh a van kal kho rih lo. E mah a kal khawhnak ah ding ah khan kanmah CDF hna zong nih kanmah si khawhnak tawk cio in bawmh ding kha kanmah rian ka si zeicahtiah si kanmah nih kan sermi cu pei si cu kanmah nih kan tuahmi cu pei si cu mah a ṭuan chuahnak ding lam zong kha kan i zuam cuahmah lio cu si ti kha van chim chih ka duh. Cun a hramthok te e ka rak chim bantuk khan atu hi cu dothlennak lio si i kan duh bikmi khi cu ral teinak kan si e kan tuahmi thil kip paoh hi kannih CDF Hakha cu ral teinak ca ruah mu tein kan tuahmi a si ti zong kha van nolh chih ka duh mi si ka lawm. Siseh, a donghnak ka biahalnak siselaw, tu bantuk kan dothlennak kum thum chung kan luh ah tah kan luh lio caan ah hin upa le dirhmun na um tikah atu lio kaa khatkhat zong biaruahnak na ngei ṭheo lai kaw. Atu kha bantuk biaruahnak na ngeih lio caan hin tah mah biahalnak te aw mah pa nih a ka halmi aw mah kha bantuk pawl bia ka chimmi te hi tah kha biahalnak kha a dik bik ko na timi biahalnak question the point timi na ngei maw? Ka vun fiang deuh lo i zakphat in. Biahalnak ka ti tikah atu bantuk biahalnak interview tik biahalnak sawsawh tikah khin ah amah pa biahalnak te kha cu ka nun ah hin a ka tongh bik ko timi biahalnak te khi na nei maw? Vei mah bantuk puai ngaingai khin cun ka van ngei lo natein atu Dothlennak kan tuah lio caah dothlennak he aa pehtlaimi biahalnak paoh kha cu rian a ṭuanmi ka zawn i Kawrong bak i rian a ṭuanmi kan caah cun puai an ngei dih ti kha hika ka van chim chih ka van duhmi cu si. I bia na kan halmi paoh he ka zawn khan van leh lawng kha si loin mah pawl hi ta zeitindah kan ṭuan chuah khawh lai, mipi nih an duh ning he mah tihin si, ka zawn he mah tihin kan kalpi ding si tete kha kan i tinh pengmi le kan ruah pengmi le mi tete cu kan kal peng ti kha a tawinak te ka van leh khawhmi si law ka lawm. Ka lawm tuk a kan ciat tu bantukin ka biahalnak tawi te fiang deuh te a lu le taw ka van kal ko natin lungsau te na van ka leh sa ka lawm i a kan ngaitu zong nih ka biahalnak kha ka van cawh pah dih cun ka ka ṭhummi ka upa le te ka hruaitu zong nih ka biahalnak ka phundang rung ruat lo a kan ngaitu zong nih ka biahalnak kha luan tuk na hal hei ti bantuk pawl zong kha um lem lo i biahalnak tawi tete ka van tuahmi cungah kan ho zong nih caan na ka pek ca ka lawm i atu bantuk kan ngaitu zong nih ruah zia na van ka thiamnak lai zong kha kan sawm hna i kan kan ci cungah ka lawm ti zong kha pumpak in van chim tak ka duh i pumpak zong in a miphun rian ah nun thap in nan ṭuannak cungah upatnak kan pek timi kha chim buin kei ka bia ka donghter lai i kan ho cungah na caan kan pek ṭhan ka lawm. Siseh kan i lawm. Chan na biahalmi a tawi nain vei ah sullam ngeimi lawngte a ṭhami lawngte na vun hal khawh i CEO hi cu tlawmpal te cu a vun i dang deuh ko ti kha keimah pumpak zong ka vun tlaih khawh i kaa lawm. Siseh, Pu Kep, minute panga in caan kaan pek ṭhan te le panga cung na kai lai lo ah tutan cu lungthin ummi bia dihlak na chim dih cang ca khan minute panga caan ka vun pek ta lai. Panga Siseh ti lawng a tam bik ah a ah tlawm deuh sile ṭha chin. Chim awk tawk cu ka chim dih cang i Mm. Keimah lei i ka lungthin ummi khi cu chim awk a vun um ti lo i ka hin kan ci es um lio hin chan chan zong nih vun hal dih cang ko nain hal ka duhmi te pakhat a ummi cu Zeidah si ti ahcun kei hi cu a hrang nawnmi zong si ko selaw leh awk khat paoh cun na vun ka leh ko lai. Ngan duh hlah. Ya ti cun ralkap kan si ko. Eh, a si ahcun Rungtlang lak hi kan i timh bakmi cu a si ko caah hihi zei thil hi dah um selaw kan duh bik hnga? Nan lungthin ah a um bikmi hriamnam lei ah khin zei hriamnam khi dah ngei ve u selaw a ṭha hnga hei ti bantuk khi na ruahnak Eh, hiti nangmah nih na hei ruah khawhmi tete khi mak khi a um cun mah te kha uh, hun share ka duh bia khi cu. Eh, tampi ka lawm. Mah vial kha se chim duhmi cu. Si, ka lawm. E, rungtlang lak hi cu kan i tinhmi kha si. E, kan lak khawh lai ti zong khan zumhnak kan ngei i e, kan ṭuan cuahmah lio kha si. E, zei hriamnam ti khin cun van chim awk ding khin cun chim awk kha a van ṭha deuh lo lo cu laknak ding ca kan i timh ciami kha um e mah kan i timh ma tin thin kan tuah han cun kan lak khawh lai ti kha um caah khan a hriamnam ka cu van langhter ding kha a van ṭha deuh rih lo ti kha van chim ka duh e. Nain atu he ka rak chim bantuk khan ralkap zong kha kan karh kan karh i kanmah kan saduhthah ahcun minung pakhat nih meithal zunkhat hi cu i tlaih kho usih ti khi kanmah nih kan duhmi cu si. Sihmanhsehlaw atu cu mah dirhmun kha kan van phan kho rih lo. E hriamnam hriamnam tikah meithal kha van van sawh duh chung rih ning law e mah meithal kha tampi kan ngeih ah khan cun kan cawlcangh kha a van ṭha deuh ko hnga. E ka zawn zong hin combat combat ready kan kan ti cu mah combat ready kan hrim cu kan ngaih hrimhrim kha a herhmi cu si. E mah ca khan mipi mizapi zong nih kan zuam piak rih aw hriamnam cawkzarhnak ding zong ah hika hmun khan van nawl kan van duh hna. E atu he hriamnam pawl cu kan ngei kan na tein e a cheukhat hi cu combat ready kan an si lo. Khi nan theih bantukin sakhan van luh hnu khin cun meithal a tolh ah khan cun kha tuak ko law zei zei khi dah a va lawh lai ti khi nan tuak khawh dih mi khi si ko va chim hmanh khi a hau mi si lo mah caah khan meithal a ṭha bak mi a tluang bak mi hi cu tam lak te ngeih kan herh rih ko ti kha a tawi tein van langhter ka duh mi cu si ka lawm. Siseh kan i lawm Pukep na biahalnak ṭha e GS zong kan uarnak cu chim awk ṭha lomi na vun chim lomi kha keimah pumpan ka vun i lawm ti bia kha ka vun peh ta duh e. Ka han update ding te ka vun ngei. E, Lian Cung Nung sinin zakhat, cun Tluang Mang Zephai sin zakhat kan kut vun beng ta hna selaw. E, vai ah Zophei lei hi kan chim ṭheo lengmang bantukin kei na cu Chinu Sisang kum e Chinu Sisang Laitlang kum lio cu Chinu Sisang khan um e ze Zophei hen kan i kom ngai keimah khual zong vai ah khuabung hei ti hrawng vai pawl hen um len an ni he Zophei le he a kan bawm ngai e anmah zong Hakha zong ah a lut chuak mi tampi an um e nikum ah khan Zephai Indi Zephai lei in thong nga cun DC Zephai zong nih khan thong nga Australia lei zong nih khan thong nga ti kha kan bawmh i tukum han ah cun thong hra cio han an kan bawmh sul te kho men ti zong ka ruat nain ka cu dothlennak lio a si caah anmah lei zong khan ṭuan dingmi tampi um ve caah an an kan bawmh khawh sile kan i lawm chinchin a kan bawmh khawh lo zong sile karlak ah zakhat zahnih zathum ti bantuk te kan nan rak kan ṭanpimi Hakha caah nan rak ṭanpimi kha nan cungah kan i lawm tuk ka calong i ti ti kha vun chim ta kan duh timi te vun chim ka duh e. Zei paoh selaw GS kha minute 2 in caan kan pek lai rung operation zeitluk dah biapit i kan ṭan a herh i kan ṭan lo a si cun a herh ahcun Hakha nan inn ngeih bik pawl zong cheih kan paih dih lai ti kha cu ti duh hlah a paih in a thli tein rak paih te ko i nangmah nih a donghnak bik na siaherhmi te kha ve mipi sinah a biapitnak kong le thazaang pek duhmi te na vun pek dih in khan Henry nih thla kan cam piak ti lo ka pe ti lo lo. Lo, ka lawm tuk. E, atu ten tlangaunak ah a kan zohmi, a kan ngaimi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei i upatnak zong kan pek hna ti kha van chim ka duh. E, tunai khan Zophei kong kha na van chim i keimah zong hi Zophei Zophei ka si ve ti kha van langhter chih ka duh. E, ka zawn e ka ngalang holh zong ka thiam. E, cun ka lei ka pa congcia ti khan congcia holh zong kha ka van thiam ti kha van chim chi ka duhmi cu si. E, nan theih bantukin Hakha cu Laitlang i khualipi si, Chin ram i kan khualipi si. E, Hakha Rungtlang ummi ralhrang pawl teinak ding ah hin Chinmi huap bakin kan ṭan i kan cawlcangh a hau ti kha van langhter ka duh. E, nan theih bantukin Laitlang ah hin sakhan kan ti ka zawn i Byuha Byuha he pathum an rak chiah. E, Hakha le Matupi le atu Kale i rak chiahmi pawl khi Laitlang rak veinak a rak chiahmi pawl si. E, mah pawl kha si. Atu Palawa kha cu e nih khan a va lak dih cang i mah kha cu phundang si. E, ka zawn i a biapi a tangmi hi cu Matupi le Hakha bak hi si. E, ka zawn i an lupi Laitlang Laitlang i an lupi a umnak hi kan chah khawh hna hin cun ka dang lei ca zong ah hin ṭhathnemnak a chuahpi le i dothlennak zok te kan teinak ding ca zong ah hmual a ngei lai ti kha ka van langhter duhmi si. Cucaah ka zawn i Hakha khualipi a hngaktu CDF Hakha hi kan bawm rih ko u. Kan hnulei in kan dir kamh rih ko u ti kha van sawm kan duh hna. Cun nan theih bantukin ramkhel rian a ṭuanmi cu zeitindah rian a ṭuan ti sin amah duhnak kha mizapi nih an zulh khawhnak ding caah bia chim i rian a ṭuan. E sihmanhsehlaw kannih cu dothlennak a tuahmi kan si. E dothlennak a tuahmi cu kan kal ti si ahcun mizapi duhnak a tlinnak ding tu ah khan kannih kha rian kan ṭuan. Cucaah nan duhnak kha kan chim u, sik a har cun kan si ko u, fiang tein kan chim aw nan duhnak kha kan hmuhsak ve aw mun ti cun rian kan ṭuan lai te kha hika hmun khan van langhter chih ka duhmi cu si. Cun nan theih bantukin hi dothlennak cu mizapi dothlennak a si. E kannih zong hi mizapi chungin a chuakmi hriamtlai kha kan si. E kannih zong hi mizapi ah aa telmi kan si ti hi kan i tlaih pengmi le kan i sehchih pengmi cu si. E e hi dirhmun kan van kalnak ding caah hin ral kan van teinak dothlennak kan teinak ding caah khan mizapi a simi nangmah le keimah kha lungrual tein kan kalṭi a hau. Cun dothlennak khi kan teinak ding caah kan ṭen kan ṭen rih a hau. E mah kan ṭen ni lungrual te kan kan kal ahcun dothlennak hi cu kan tei ko lai. E mah cun teinak kan hmuh nu hna khin cun atu kan harsatnak pawl hna cu chim awk tlak hmanh khi a va si te hnga lo. Cucaah ṭang rih ko hna usih, ngol lo in kal rih ko hna usih, ngol lo in kan kal ahcun a theipar kan zun kan zun caan a phan te lai tiin ka bia ka donghter. Nan dihlak zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, GS tuzan bia na kan ruahmi cu an ṭha tuk hna. Pu Kep zong lungtak te bak kan van au pi. Tu kha a rak ngaimi zong nih nuam tuk. Tuzan cu voi dang dang kan ṭhut a sau ngaingai. Eh. Henry, Mm. uh, Jacob pa nih GS ca vun ruahmi te kha Update kha kan vun tuah chih lo lama za darak lon cu khai. Uh, ka hen chan chan nih khan 50 te kha GS ca lakphak din na te Okay. dollar 50 te kha rak ruan e. Chan chan na cung kan i lawm tuk. Bawipa chuan pe ko seh. Kan i lawm. Ka min in ti hrai khat siang misal ka sil lo tiah Jesuh Khrih nih ti bantukin ram le miphun ca siannak Pathian nih thluachuah damnak ṭhawnnak pekmi cung pekmi cung rang lo. Tuzan cu sau taktak kan ṭhu nain a kan zohtu zong he lungsau tein nan rak kan hngah tampi kan i lawm. Thlantlang civui ah atu bantuk hin a sau tuk rak i pum sual le Falam pa kha thlacam an thiah i donghnak bak an ngu dih cang e nan zaten mangṭha ti le lawn ha. Zion Reverend pakhat kha thlacam rak thiah ve. Maw Bawipa, na thlazum in rak kan huppheng law Satan kut chungah rak kan luhpi ti a heo ka palh cang ti kha theih e. Law kan chuahpi ṭhan ti. Zapi te thlacam hna sih law. Mm. Kan biakmi Pathian a liannganmi Bawipa zeizong vialte cung ah nawl a ngei i zeizong vialte cungah Nawlngeitu Pathian maw Bawipa, siangpahrang zong a herh ahcun hramh na ṭamter hna i a herh ahcun thongtla zong kha siangpahrang ah na canter ṭhiamṭhiam hna zong vialte hi nangmah kut cungah um ko timi kha kan hmuh. Cu si cun ka Pa kan Pathian, nang cu kan Pathian, kan Pa kannih cu na fale. Bawipa, Abraham Pathian, kha Pathian ah a thimmi hna cu milunglawmmi an si, zeicahtiah annih cu ka mi an si lai, tiah na ti bantukin kannih cu Jesuh Khrih dawtnak velngeihnak thawngin le kan zumhnak thawngin na fa kan si cang caah kan hna ngam. Kan ram le kan miphun caah ral a tumi vialte hna pumpak cio an nunnak ah fimnak, ṭhawnnak, ralṭhatnak, power nangmah nih pe hna law, na van mithiang hna umpi hna law, miṭhalo hna, thing le lung a biami hna, khuachia biami hna, zeidang tuah awk rian a ngei lo i rian zong a hmuh kho lo i Tarawng sam hmanh nih an ṭuan huam ti lomi rian a ṭuanmi hna, a kutdong ah meithal phelhnak a ṭhat ko cun tiah cozah nih a fial chommi hna, Min Aung Hlaing, Nohleih pawl an kut chung hin nangmah nih him tein run chia ṭhan rih hna tiah na sinah thla rak cam. Atu zong Bawipa, ram a dawtu hna, miphun a dawtu hna nih an ngaihchiah an chawva chungin mupi siseh, Min Aung Hlaing ralkap a hrawk khotu hriamnam vialte hna ca zongah na sinah thla rak cam nang nih thluachuah run pe hna law pakhat hmanh an tlolh lo tein an puah an hman khawh nakhnga dingah nangmah nih Bawipa ṭhawnnak rak kan pek piak rih tiah na sinah thla rak cam. Hi kan ral tuknak hin kan fa kan nau hna an nunnak pek lawng za lo ramdang a chuak ciami sin ah seh ramchung mi sin ah seh hriamtlai lomi vialte lungkhat thingkhat tein thazaang chuah cio kan hau. Atu ah US, Canada lei cu ṭhek ṭhan tuah lio si. Atu lio ah phaisa an hmuh saling si lio caan tiang te zong ah hin ram le miphun caah pek duhnak thinlung siannak nang rimpi ṭhan cio rih hna tiah na sinah thla cam. Hruaitu khuakhang liomi hna, meeting a tuah liomi hna, ramleng mifim kan i ngeihmi hna zong nih keimah min ṭhatnak, keimah ca ṭhatnak miaknak ti si loin kan ram le kan miphun ca teinak, kan ram le kan miphun ca himnak, kan ram le kan miphun ca zalonnak, lungput dawtnak taktak in khuakhang lairel cio min si khawh nakhnga ding zongah na thiang thlarau ning rak kan telpi ṭhan rih tiah na sin ah thla kan rak cam. Phungthluk bia chung kan hmuh bantukin minung nih khua cu nan khan lai sihmanhsehlaw a donghnak ngeitu cu Bawipa si tiah ti bantuk Bawipa kan nunnak ngeitu kan khua khannak a donghnak tiang a ngeitu cu nangmah na si caah nangmah lawng kan in bochan ko. Nangmah leng bochan ding dang ahohmanh kan ngeihmi hna lo. Kan fa kan nau hna zong lungdongh caan ah Bawipa nangmah khan in philh lo i nangmah an in theih nak ruangah daihnak hnangamnak he a khatmi an sinak hnga na sin thla rak cam. Tuzan kan caan cu hin kan nawl rih lai. Zarhpi zan zong dang nih ram kan hruai ṭhan rih. Tu ticket kan fa le kan nau le ca kan zuar lio si zong he a tlamtlin dih lai tiah nangmah bochan buin kan hna ngam kan nunnak kan caan kan zong vialte kan cung chan buin Jesuh min phan lawng bochan tuzan caan na sin thla rak cam ning kan biak Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm ee, kan zohtu vialte mangṭha dih u, chun ṭha dih u law, zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai ee. Ai kan i tong ṭhan lai. Pu Kep zong kha bia chim rih lai te, Pu Kep biachim a hlam mi zong kha an um e. Se Pu Kep zong bia chim rih lai, Henry zong he biachim tu ah kan chiah lolo lai. Mah vial cu si lo, hmaizarh ah kan i tong, ah, sorry, Sunday, ah, zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai, mangṭha dih u Kan law. ṭi kat kha dih deng ko cang lo ma tu kha.